Limbano orasyon papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anyat inaramid na tulisan ka na kayo. Iti sirag na kuman tilungon iti pansyon na. Pagamamlatan anak busi dagiti iganda. Anya, anya pa'y nagiti si Maruno na pasama kiha. Kalpasan di pa nagpaputok na. Inya mamuda ti bagbagida at tulisan da mama. Katitikuan, imbagada nga isuda tinang patay ken ni Ka Pedro. Anya, dagiti tulisan tinagpatay ka ni Ka Pedro. Iti anya arason. Sandan nga imbaga mama. Namgunada nga da kano nadagsan ang nagbasulan ni Ka Pedro iti grupo da. Isa sinintensyahan da amatay. Hello, Boyong. Anyat madamag. Ha? Mission accomplished, Mayor. Napamati mi amin dagiti nakipamunpon. At tulisan tinang patay kini Ka Pedro. Kasta ka di. Nasayaat. At danto amin bonus yung kanyak, Boyong. Nagyaman kami, Mayor. Ibagam ka dagiti kakadwam. Adita kayo pa lang safe house. Mapan kamit gumatang itinuman kan pulutan nyo. Agrambak kayo gapiti baligi a misyon nyo. Miguel, bidot ti atapyo. Ani mayor ti mastermind ti pan nakapapatay tay di Ka Pedro. Anya pa'y ita ti rupa yung agparangkin kwa na. Dahil tangarod ti pakaburiburan mi ita, kinitatamantyas nanang. Ay sigurado, aris bakan na kayo ita ni mayor. Taadan na nga clone iti pan nakapapatay day di Ka Pedro. Di jak maawatan nanang. Apayasan niya imbaga dagiti tulisan no anya tinakabasulan kadakwada dahil di Ka Pedro. Mabaleng asaanin anasken amaamuan nyo. Iso adidan imbaga kada kayaw. Kaslag dua-duak dumaminsan nanang. Taapay kumang agdwa-dwa ka. Idinto ta inaklon lang arudan dagiti tulisan nga isuda ti kriminal. Juan, kaya't ko apakamuan namin dagiti reporter. Sige nga rudan. Bye. Ani, asino ti kinasarita iti cellphone? Ti sekretaryak. Anya ti bagam? Imbaga kakayat ko ti mangangay iti press conference. Kat dito'y balay ti vinyo. Anya ti kayat mo amay bunanda kadag iti pagiwarnak? Tinabasama kiti kampusan to, itay bigat. Anya? Kayat mo amay waragawang iti radyo? Ti panangamin dagiti tulisan nga isuda tinang patay iti day di Ka Pedro? Wan, tapno mapunas mo tantidakas nga atap kanyak dagiti tao. Mayat, honey. Talaga mayat, numamuan dagiti agi warwarnak ti amin. Awan gayam, awagam ti catering services, asuki tayo. Pakanan kan busugan tayo dagiti reporter. Ada singasing ko di pakasap ng ti plano yung apa press conference. Kat nasaya at unay no aramidan nyo. Anya day iha? Mayat no imbitaran tayo matala kay Matias kan Miguel. Iti angayan nyo a press conference, papa. Anya? Tabay ko mga ayabag na ganyan. Idento ta sanda mo ta reporter. Iso na pa'y amangan. Kadag merienda no may da. May mayat no dada. Tapno may parupa yung kadakwada. Abidot ti atap da nga da pa kainaigan nyo iti pan nakapapatay day di Ka Pedro. Dalaing. Tuwan kaya man niya. Mayati si nga mo iha. Di, imbitaran nyo nga ron ina, papa. Tuwan, kaya't kwa si ka mismo ti mga yab kadakwada. Anya? Tapay asyak, papa. Ni Boyong langan ti baon ninyo. May mayat no si ka.
Tapno mabain damang paay iti awis tayo. Ngam di mo ibagbaga nga damaangay a press conference dito'y balay. Anya nga ron ti bagaktuan na son, apangawisan tayo kadakwada. Di bagamlatan nga darapategunay nga ibaga kadakwada. Bidot mat gayam ti atapyo, nga dapan na kay naig ni Mayor iti pan nakapatay na iti ka Pedro. Wain ala. Isa mabainak, pakita ka ni Mayor. Tata, natural lang nga dadawit ti pagbilutan. Wain, mabainak kita ka ni Mayor. Apa yung mabain kayo kan kuha na ngay. Di din to ta napagkilan na karasaan tayo jay. Ah, karasaan ko namanan kan kuana. Kuha, tata. Saan ko manin ang nagawid ang tibilak? Anda ka di among nga aramid ti Mayor, asaan ang nasayaan? Ni, awan, tatang. Awan. Saan na mapalin nga ibakak tinaramid tayo jay. At tao kanya. Nay, ang dalugan na nagsardeng ti batag, anak. Di mo't anak ni Mayor jay dimtang tatang. Anya nga tati ibagana. At nga ta napatag-unay nga ibagana kada kayo. Italawa, may ditoy. Anya? Anda na patag-unay nga ibaga ni Mayor kada kami ka ni Miguel, senyorita. Wan tata. Kat kayat na. Nga umay kayo to'y jabalay inton alauna no malam. Anya kanungay ti ibagana. Jak man mo tata. Basta imbaw na nga umay mangipakamoy ti tarigagay na. Anda nga rin kumapapanakin ton malam, senyorita. Mayor ti agpapayab kada kayo, tata. Kat di ko mapayan. Sige. Umayak to nga raw. Amo ka din ni Miguel? Saan kay? Tenyon onak ti may diti balayo. Ala. Ikarigatam to nga ron nga alukuyan nga umay, senyorita. Tapno adda kaduak asumangaw ka ni Papa. Hello, Amira? Imawag ka man. Ni Chloe, kapang panaw na lang dito'y balay. Ah? Anya ti may na imbaga? Anya ti umay na imbaga dito balay? Imbaon ka nun ni Papang na, takayat na kayo kano ang makasarita iti balay da. Anya? Anya ti ko na ni tatang mo? At apan nagkidkid na iti damo. Kapot na mayor tiyak papayam. Kapilitan na mapan. Anya nga tati baga ni Mayor? Mapan kanto kanuman. Tapno na kadwa ni tatang asumarang ni mayor. O sige, Amira. Wen, no may lakit ibaga ako na ni Chloe ti awis kanyak ni Mayor. Hari, adan dagiti catering services sa suki tayo. Madaman ti panang iplastar da iti sango ti balay. Nasayat. Katiarag mo, Adan? Awan pay. Agad tayo matipagtangan da matyas kan Miguel. Sige. Bareng umay lang dagajadwa. Oh, hani, adan dim tangalugan. Mangruginsan nga agsangpet lagi ti reporter. Wan, katigayam ko tim mo na. Ala, ingka nga rod sabtan. Itay pa'y apas pasungadan ka, senyorita. Ano yan? Amo nga umayak, Miguel? Imawag ni Amira. Katimbaga na nga umay ka dito balay. Gapot na kayat ni Papa, makasarita na kayo kini Tata Matyas ije banay. Anya ka no tibaga na? Tsaka mo, alam ko na napatag-unay ti baga na kada kayo. Iso nga imbaon na. O sige, senyorita. Pumayak to. San mo to kumanabaybayagan ti agrobwat no makapanawak ti balayo, Miguel? Sakbay nga alauna inton malam. Kat makita na kayo to kuman ni Papa. Sige, senyorita. Agrobwatak to na dagos. Apaman ang makapangaldawa.
Inom ka Sige, kakadwa. Aga. Aginom kay lata. Uray mabartek tayo amin ita. Awan boyong. Ang may awan mo pulutan. Ay, aguray kayo, tawagat ni Mayor. Ang drama, tumawawagin ka boyong. Speaking of Mayor Placido, isuntoy umawawag. Sumbatang naroon na boyong. Hello, Mayor. Kumusta kay titan kadagiti kakatwam buyong? Naragsak kami amin, Mayor. Tadupay lang ti mainom aginatan ko. Ngag, iso na lang dawanan ti pulutan. Patwa pangkis. Nagalisto kayo na ng ibos, iti ginatang wapulutan nyo. Kasano nga minadi alis to ang maibos, Mayor. Idin to ta, bakkumot na kitidaduma kasangsang nga gininom, Mayor. Anyabak ko sa asawam. Kaslabak ko tidakulap na agumamat iti pulutan, Mayor. Iso nga alis to ang naibos ti pulutan. Tikat ka do tirapas ti giwat na kakatwam. Ala, umay ka nga ron dito'y balay. Tapay suputang kay ti pulutan nyo salbag. Uwan, Mayor. Agyamanak, umayak nga rin na dagos dita. Bye! Inakaw ni Jabalay na mayor anak. Sige, tatang. Agan-anad kayo kuma. Anya ko matipagan nadak. Balay mo ti mayor ti papanak. Saan nyo lang mo, nanya ti plano ti mayor, iti papanyo ijay. Apay, panagkunam, may turin na kami nga takan ni Miguel Adangran ni mayor. Saan tayo nga mo, tatang? Kumpiyansa kasana maaramid ni mayor ti mangdangran ka na kami. Di ko na ayo. Ay, Amira, apay nagsasaw ka, may papankin mayor o kasla damadingan aramidin na. Kuha, tatang. Ada ka di amom, adinang ranan. Awan matkiti tatang. Nanang, apay adi kayo makatal na. Itay pa apag na iti sangwana. Gaputa, madandanagan anak. Anya ti pagdanagan nyo? Ipapanyo iti balay da mayor. Anya nga tanong, saan kalaangan amapaan? Anya? Sana mabalin nanang. Ibaganan tupay ang mabuti nga ka dumapaw iti balayda. Kananya ko mati pagdanagan nyo, dumapanak iti balayda. Gaputa amok, anapudot lata ti ulo na kadakayaw kini Matyas. Nanang, dakdakis no di kam mapan kini Tata Matyas. Ang mga no ibaganan tumanen, at talaga akal kalabanan mi. Ala, hindi ka maigawi. Saysaya atim tong arot ti makisarita kini mayor Nasayaat ken na respeto ak iti padak at tao nanang. Nulakit di, tanasayaat ken na respeto mo ti kasarsarita. Mayor, anya ti basken. Tapay nga adot tao dito'y balayo. Kan adupay ti nakadasar ataraon. Agpa-press conference buyong. Iso ang nagpayabak iti reporter. Ken nagpaisagana kiti catering services. Nga isot nang isaganan karag iti pagsasangwan amakan. Anya ti kayat yung maibunan nag iti publiko, Mayor. Tiba nagpamarang yu atulisan iti biga. Anang ibagan nyo kadagiti nakipamumpon. Ada kayo tinang patay. Kini Pedro. Anya? Amom ka di buyong. Hinawis ko ba ida Miguel kan kay Matyas. Takayat ko ngay parupa kadakwada. Abidot ti atap da. Ngadapan na kay naig ko ti pan nakatay ni ka Pedro. Mawadam ha buyong. Tata Matyas, kunak no duha talaan ti bisita da mayon. Yung nakadadumat gayam ti nawis da pay a reporter. Kaputa agpa-press conference gayam ti mayor. Anya? Apay nga ron nga inimbitaran da tama. May tangaro ti saan ko ang maawatan. Napano nagtugaw ni Mayor iti lamisahan nga ayan ti Mike. Kung nagiti silpon ang nakadiso iti lamisahan tata. Dumnag talatan pa raw.
No anya ti waragawag ni Mayor. Wen tata. Taan, nalpas mo't langan nga dat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na kada kayo amin, gagayim ko nga giwarwar na kwinukamang ti media. Tapinat ganyo mo't lang, tawis ko kada kayo. Ano ti kayat yung amay warnak, Mayor? Di na ba sa mga kinikambusang daw kabayatan, di ba nakaitabon ni Pedro? At may sukadi, nga atatulisan ang nagpakita kadagiti nakipamunpon, Mayor? Dahil tat di kayat ko akong permaran kada kayo. Nagpaiso tinaydaron kada kayo. Nagpakita kadagiti nakipamumpon. Kat inaklunda nga isuda tinang batay ken ni Pedro. Anya kano ti makagapo nga inarami ta ti kastekag kwa na, Mayor? Adda ka nung nadagsanunay ang nakabasulan day ni Pedro. Nang runay ti grupo da, isuasin intensyan da matay. Anya kano ti nakabasulan na, Mayor? Day tati sanda nga in detalye. Ngam tinapatag, kat adda na ngamin itipan nakatay ni Pedro. Kat nadalusan mo ang tinagan ko. Anya nga ti makunayo kada tatamatyas ken Miguel, iti panangat atap da, ada kayo ti mastermind, iti pan nakapapatay, day di ka, Pedro, Mayor. Kinagpaiso na. Inimbita na kita. Kadwayo ida ditoy. Adda dati talikod na nakatugaw. Iswati makunak kada kayo Matias ken Miguel. Gonggong kayo adwa. Ada kayo matan tata. Saan kayo matan nagbayag iti balay da Mayor? Ay, Nagsinahay kayo. Apay ka sa tilangayo si Mangpet. kasla kami lang marunaw nga sin itay ka ni Miguel. Iti ipapanmi ti balay da Mayor. Anyat na pasamak tatang. Ada press conference nga inangay ni Mayor iti balay da. Anyat imbaga ni Mayor iti press conference. Ti panangiwaragawag na nga inako dagiti tulisan ti panakapapatay na di kapid raw. Anya nga rutin nakapabainan niyo. Imbaga ti Mayor agunggong kami kan ni Miguel. Kapo iti panangat atap mi idikan ko ana. Nga isaw ti utak iti panakapapatay na di kapid raw. Anya? Ano, kasla kami lang narunaw nga asen iti baen. Hindi bagana na iti sangwanan na iti agiwarwarnak. Gonggong kami ka na. Di awanan pa ina Mayor. Demonyo talaga. Iso ati gonggong tatang. Tiyawan ang bain ang Mayor Placido. No mumilak ko pabainan na kami lang kinitata Matias, iti panang imbitar na kada kami iti balay na. Adayo ko nagpakita kami jay. Ana, nagugwa mo ang taada iti bute. Gustunan. Isardeng mo ang taaginom ta mga numabartek ka. Talaga kahit ko ti mabartik na nang. Isuabayan da ko malang. Kaya't ko nga ipapas ti sakit tinakim ko babaeng iti arak. Anak, iwaksim ko man iti panunot mo, ti pan nakapabain nyo kini Matias, iti sangwanan dagiti reporter. Nanang, jak tupulos malipatan da jay apa ng pabain kada kami ni Mayor. Kas kamla marunaw nga asin, idi kinitata Matias iti bain. Iti panang ibaga ni Mayor agonggong kami. No apay ket ngamin nga isulat ti atapon nyo iti a mastermind iti pan nakapapatay day di ka Pedro. Gaputa amumi akagurgura una idi ni Mayor day di kapidro nanang. Ket day jay ti pagibasbasaran mi iti atap mi ken kuana. Chloe! Inangin samat ng taunong iha. Apayag katawa ka ngagmay-maysa. Mama, nalimpyo ti panunot ko. Anya nga rin tikat katawam.
Malagip ko lang tila nga dala kay matyaskin ni Miguel. Gapoy ti pa nang pabain kadakwada ni Papa, iti sangwanan dagiti reporter. Gunggunada. Uray dalalim mabaga, Mama. Hindi imbaga ni Papa, agunggong dagijay adwa. Awan ba inda nga mi namang pabasulatan ka ni Papa? Nga iso ti mastermind, iti panakatay na di ka Pedro, iha. Sapay na gumaa, tag nakam daytan, Mama. Siyak tirumbang agyaman ka na kayo kakadwa. Tada kayo tinang bulas, itidakas nga atap dagiti tao kaniya. Iba kayo lang. No day para medyo kada kami, Mayor. Sidadaan kami ngagtungpal. Wan, buyong. Ne, daw mawawag. Kasi nung adamag na ito yung adistorbo. Di mat gaya Atty. Mendez. Anya nga tamat tibagana. Hello, Atty. Miguel, rabiin nga mata ka pa ilaan dito'y balkaw. Gaputa sana ka makaturog na. Anya ti saan mo apakaturugan? Ti ka di pan nakapabain nyo kini Matyas. Saan nanang? Anya nga raw? Ti intay ton idadanon kada amera, inton bigat. Magagaran kan sa una yan amatulag ti kalay sayo, ala. Wala na. Gapo tayo ayatik unay na amera. So kayat ko ngagsimpa kami. Ay, umay to kanupay ni uncle mo nga ipin kaning gundaw. Kat ni Uncle Victor nana. Impasigurado dapat nga umay ta kini antem apilay. Araw tayo sa tunay na mapan dumano nana. Saan tayo unay nga ato? Tayo isuda lang nga ti umay. Nukas ta. Inakto nga rod gumatang iti basi da kasinsin Manuel kan narday. Tandang to balunan tayo nana. Anya? Ay, saan ba raw? Alangan matabarte kam da Matyas kan dagiti partido na. Barbarang saan na tayo kumangarod a parigatan nana. Narigrigat ama urnos ti saritaan no nakainom ti agsasango. Iso adi ka gumatgatang iti base wenno arak. Matulagan ni tangal tao ti kasarmikin ni Miguel. Diyos ko, pakawalan na ko, Ma. No tsak ibang pagkati naramid kanyak ni Mayor Placido. Amkak, amangan na mapugaw ko ni Miguel. Isonas ka nga ilimad ko ti amin. Ay, Mira. Nakatangkayagan di init. Hindi ka pa'y namigat. Sana pa mabisin, tatang. Wala nga itati umay da Miguel na makitulag para iti panagkasaryaw. Ang mga no mabisinan kanta no di kamangan. Madamdaman to na mga anak. Itaki di mamigatan. Ang mga no dandani itan da Miguel. Pato pangkis. Kas layak kayat nga ramiden timbalakan kanyak na Atty. Mendez. Ay, bigbigat. Nga arak matan ti sangsangwam. Bayan nagla nga Agripina. Oray kat Sabado mo dida. Saan nakababaan di munisipyo. Ada ka di parikot, honey? Hinawagan nak ni Atty. Mendez di malam. Ano di imbaga na? Umungik ka no dagiti amin na katalunan tayo. Kat kasaritak pa ida maminsan. Baring no didang ni Pursige ti pan nakareforma ti daga tayo. Anyat kayat asawa ni Atty. Mendez. Agpagpakaasi tayo kadagiti katalunan tayo, kasta kadihani. Kaslakas dati kayat nasawan. Nabarang isanudan, tilablaban dapan nakareforma ti daga tayo. Simperkwensa. Nga madadalag, noan niya tinasaya at nga ramiden tayo Agripina. Sa bagay,
Saan magkit di adakas no padasam ti agpakumba pa maminsan kadagiti katalunan tayo. Anya? Papato apang salbaga. Wan, honey. Mayat sano ipakita manan ti panagpakumbabam. Pogi points mo pa'y day kadagiti kakailyan tayo. Ah, Kan barag no iso ti pakalunagan ti rikna dagiti katalunan tayo. diya ka mo no anya ti sawag Agripina. Ang mala, adala ka na yung bag ti singasing nga Torne Mendez. Nagpartak ka mo talangan. Nagdigos ka nakasukat ka pa yan, balasang ka. Wen tatang, takababain mat no umayan dagiti sa ngayon nga pa'y nakasakana. Iso, pinagdasa kong tinagtignay. Oh, ang mga naisudan lagi ta. Ha? Sige, siya kung ti papan magilukat itiri daw tatang. Saan arumbang ani papati agpakumbaba kadagiti katalunan tayo? Pakay papay ng tiginataon na dayta akas mayor no aramida na dayta. Dayta ti bidot mo. No kunam apakay babaan ti may sa apolitiko ti agpakumbaba iha. Anyang? Ad-adda amaalam ti simpatya ti kaaduan. No makita daan na pakumbaba ka kadagiti tattao iha. Wanangam? Ah, sa bali dagiti katalunan tayo, mama. Kaya't da nga agawan ti daga tayo. Sa kalpasan na, ni papa, ti agpakumbaba. Padasan na laang iha. Awan mo mapukaw kan kwa na? No kasarita na pa'y maminsan dagiti katalunan tayo. Da kayo man laangan ti makaam mo. Yak kaya ti simple lang akasar na kiti ang nagtasalaw. Wanangam, saan kami matabak na ang Matias? Ado matibaka at arakan ni Miguel. Di mangilakaw. Kaya sa tibus-busin niyo. Para ti kasar. No siya ko mati masurot tatamantyas. Oray simple latan ti maangay akasarmi. Oray saan na nagarbo. Usarin mi tulatan na pagpuunan ti magastos. Sana mabalin ang baraw. Ado nagiti kayat ko nga imbitaran. Ado ti nakasaritak ang mga nakto kada kayo iti kasar. Ay, kasta ka di tata. Imbagak idin kini tatang. Asimple lang ko mati maangay akasar. Ngam saan na matakayat, Miguel. Nana, kapilitan nga rod ang mangilakwa karag iti baka. Saan nga umanay turnong ko iti bangko? No nagarbo ti kasarmi kini Amira. Ay, talaga ka di nga awanan ti panaritaan ken ka, Matias. Tay ko na kaon abalayan. Nabalayan ko na ako na kanay matulag matag. O kaskasanaw. Ado, dagiti kayat ko amasa nga ila intun agkasat dagiti ubay. Kan jak kayat ti mabainan ka na kwada. Mala, no isuti ko na kat kapilitan nga rod bumatok kami as babado abalayan. Sa bagay, ni matla ang Miguel ti anak ko apakasarag. Agpada abugbog taw dagiti anak ta abalayan. Iso nga itatag kasardan, masapul mo't nagarbaw. Alawan, Matias, ay abalayan ko nagkuma. Padasin tantuman mati sumala abalayan. Ya. Anya? Ay, jak samat kabalan ti sumala abalayan. Nasakitan dagiti susuob ka. Mayat tunay ta susuop. No salaan ta di balsi pulipo lakunada. Papa, mabalin ta ka ditag sarita? Mabalin. Uray ta medyo nausawa nakmagtan. Anya ti pagsaritaan ta? Ti maipapan iti singasing kada kayo ni Atty. Mendez. At dan desisyon ko, may papan iti dayta banag. Anya, papa? Aramidag timbagana. Anya? Kasari tayo dagiti katalunan tayo? Kat makipagpakaasi kayo? Kasta ka di, papa? Saan mapanagpagpakaasi ti aramidag? Ngam kiti, kasaritak lang ida. Ngay sardengdan, ti panangil ilusyon da matagikwada, dagiti taltalunan da. Mawatam. Nagapwa, Miguel. Ijay balay da Erwin, nanang. Sino nga Erwin?
Jay, taga Marsyana, nanang. Napan ko yung baga, jay, ilako ka baka. Anya? Aglako ka? Uwan, nanang. Tapno, ada madadaan agaston tayo, no? Kasarmi kini Amira. Ay, di mo pala i-withdraw di kwarta mi ti bangkaw. May mayat no ti unag agaston, kat ipaglakwak to iti bakak, nanang. Kat, no din tuman makuti di ornong ko iti bangko. Di, kwarta amin tumutlaan kini Amira. Sa bagay. Kahit umay itong araw ni Erwin. Uwan, nanang. Umaydan to kano kiniburog, intonal daw. Mayor, Ah, amuyo ka din ti damag. saan pa'y? Kanya ka di day tadamag. Sigurado maklat kayo no ibagak, Mayor. Di nakban paggagaran. Ibagamon man niya day tadamag. Kuha, Mayor. Ni Amira. Makiasawan. Ano? Pato pangkis. Sino't pakiasawan na? Ni Miguel, Mayor. Pato pangkis. Payakas lamang lalais ti katawa yo, Mayor. Gaputan na malmalas pa yung kamulinglingan na barabutit na ya, Miguel. Anya? Di mo ka di pa'y may bugsilan, tinaisawang kubuyong. Amom na niya rin nabasamak kanya, Mira. Wan, Mayor. Magits kaon. Siguro ka naman ni Miguel nga isurti umuna alalagi di biyag ni Amira inton makapagkalay sa kada. Di na mo. Nabayag mo't gaya man adina mo, Mayor. Kaniti ka anuman. Di nan tumamuhan. Asyak di muna. Anang sayo piti banglo ni Amira, buyong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos ko. Anyan to nga tati ibagak ni Miguel. Numaduktalan na asa anak ko na birhen. Amira, Ni Tatang. Tatang. Diyak ipadlaw ka mariribukan hak. anak. Apa yung kaslan na kaun unag ti pampanunutan. Nakalanlanay nagiti matam. Kas kala mas naayan anak kao. Saan mat, Tatang? Kas makita yun. O, mis isa mat. Imisem kang agpaisaw. Ngam kaslamat mapilpilit ti isem mo. Saan mat, Tatang? Apay, ada ka di pa nagbabawi, ti pa nakatulagan ti kalay sayo ka ni Miguel. Awan, Tatang. Sana to magbabawi. Tasakbay ang nagikabdengag. Pinanunot ko na yung bag. Like, ito cellphone mo, balasang ka. Sumbatam mo, sino man laita. Inak ko ni dita allowed. Uwan, Tatang. Sino nga tatay mo awak? Sana nakafunbok? Hello? Hello, Amira. Ni Mayor Placido. Apayakas na nakiktot ka na kang katitimag ko. Ayop ka. Unang ko'y tibain. Karasan! Demonyo! Sumardang ka. Di mo ulit-ulitan dagita balikas na diyak kaya tatanggan, Amira. Makarmakan to itinaramid mo kanyak. Ilunod ka iti unos si panagbiag ko! Kaputi kinatimonyokin kamera. Saanan nga umubra kang iyak ti pagpagamakarma kan lunod. Imawag ang takayat ko kumpirmaren. Agpaiso di damag. Oh, anya tinadamag mo? Agpaiso ka di anatulagan ti kasaryo kan Miguel. Apay adamdamagang. Kayat ko lang nga mamuan ti agpaiso. Wen! Magpaiso! Piman na
Michael. Apay nga ibaga mapiman ti pakiasawak. Kapo, tatiam mo na kat nasinaw ka pa ilang, Amira. Tingnan mo, napayagkan na nalunas. Wanan ka itibain. Matay ka lako man. Hoy, kunak mo dati na kilunod. Taura itong kilamamin na sulit simbahan di kandila. At saan nga mo brakanyak tilunod. Mawatam. Wanan ka itibain. Karasan! Demonyo! Mama, mabalin ka niya kasarita yon to ni Papa. Apa iha? Anya ka diti kayat mo nga ibagak ka ni papam. Ibagayo asan ana saya ti plano na apan nakisarita ka dagiti katalunan tayo. Chloe, no nagdesisyonan ni papam, narigatan ang mabalusingsing. Wan nga, Mama. Amo ni papam ti aramidan na iha. Saan ko man na nakapagmayor no saan ang nasirip? Lukas na. Pabusuyan niyo ang makisarita ka dagiti katalunan tayo. No iso tinapanunot na pagsayaatan tayo amin. Palubusan ta. Ay, tiyak ka mo, Mama. Nurumbangwin no sa antiplano ni Papa. Nanang, nalako ko di kadakila na bakang. Asino matla ang tinanggatang anak. Da Sibiu ken Jimmy, nanang. Di amok da Erwin kin Borog. Nalakamot ti tawar da, nanang. Iso akapilitan na napan ko imbaga kada Sibiu ken Jimmy. Ngala, nasaya at matnon alako mo. Manungarod tinaglakwam. 80,000, nanang. Kurang pa'y agastom iti panagkasaryo da iti anak ko. Iso nga ron nga ilakok pa dyan may saan ko. Kahit adangarudan manggatang. Napan ko imbaga kinibubot at agasan Manuel, nanang. Ngala, barang malakom tumot lang iti mabi. Tagno sa kanyang agkamto, tigasto ang agkasara anak ko. Buyong, nagdaparamid ko king ka. Naskan nga ramidam iti kabitan na panawan. Anya, Mayor. Sorsoring mamin nakatalunak. Ibagam, kayat ko'y da makasarita. Karaman ka di dala kay Matias kan Miguel, Mayor? Siyempre, gabuta katalunak mo tida. Kanisuda ti mangilong-lungalong iti pan nakareforma ti dagak, Buyong. Sige, Mayor. Inakto nga rod pa kaamuan amin ang katalunan nyo. Sa di na ti ibagak apang mitingan nyo kadakwada, Mayor. Iti ang sinagdiablaya nga ayan ti resort me. Mabitla ang umayakon. Kumusta ka na, Mira? Miguel, si kamat kayam. Sumurag ka? Agyaman na. Awan ka din ni tatang mo? Aday ti likod ti balay. Pakpakanan na dagiti manok na. No, iso ti kayat mo akasarita. Mapankalatan ni talikod. Sikat tirantak ka kasarita, Mira. Kahit ko pagtulagan ta, no asino dagiti ikantanto iti imbitasyon iti kalaysata. Sige. Aguray ka nga rod, Inak mangalay ti papel ken bolpen. Tailistata dagiti kayat na nga imbitaran. Ani, papanan ni Boyong, taisumat ka rin muar. Imbaon ko, amang ipakamo kadagiti katalunan tayo akasarita tayo da. Anya? Ayaban nagtumat ang makisarita kadakwada? Natural! Ayaban tantubay di anak ta. Nabarang nagbaliw ti panunot dagiti gamrod akatalunan tayo. Anya? Gamrod? Wan! Kuya kadakwada? Gamrod na talaga. Nakayat dangagawan kada tayo tinaga tayo. Anya? Anya ti aramidam, no makipatangkan tulak ta dagiti katalunan tayo. Lading itak, ngamsan ko pa'y ama ibagay tati plano, Agripina.
Tatang, dagiti lista mi ken Miguel anagnagan dagiti imbitaran tayo to iti kasarmi. Na, itakman nga raw. Ta sa kun to pa inayon nagiti kayat kumot nga imbitaran. Dahito itang na. Tatang ko nam kanya kun baraw. Na natulag metang ti kasaryo kanya Amira. Di kay matunay aga pura tatang, kababain mat kadagiti tao. Numangagda at tatangan ti awag na kada kayo. Dasan kami pa'y mata nagkasar. Mayat latan ngay ruam na ti awag na kanya katatang. Agyaman nak iti panangawat yun kanya kamanugang tata. Nauray no, di kampay nagkasar iti anak yun. Nasaysayat ninton agkasartan. Wano inton malpas ti kasartan ti panangawag mo kinitatang iti tatang. Wen Amira. Kanya la. Kastaman, si katimagam mo Miguel. Kaya mo gore kaya. Da nagsardeng alugan iti bataw. Ha? Nimot buyong nga makanawan ni Mayor Jay Bimaba iti ban tata. Tata Matyas! Mayak man! Da kayo ti masapol na tatang. Sige, tama pa nakityayan na. Anya ti kunayo mama? Adda nalimod a plano ni papa? No dila ta sumardeng dagiti katalunan tayo nga mangilaban iti pan nakariporma ti daga tayo? Wan, iha. Kayat ko amamon da ita a plano ni papa mama. Di na pa'y kayat nga ibaga kanyak. Na ibaga na tun, ibagak tumat kan ka, iha. Padasik tuman adamagan ken ni papa? Ay, wan gayam. Adapay imbaga ni papam kanyak. Anya mama? Kaya't na nga umateng darak mat iti angayan ni papam apan nakisarita kadagiti katalunan tayo. Anya? Diyak kayat mama. May mayat ka no da tayo atalo ti makisarita kadagiti katalunan tayo, iha. Da kayo lagtan mama. Tama nga no diyak makapagtepal kat makaibalik-kasak pa iti saan anasayaat kadagiti katalunan tayo. Anya, kaya't ni Mayor ang makasarita na kami akatalunan na buyaw. Wen tata, Anya ka no, ti agenda. diyak ka mo. Basta kunana kayat na kayo, amin na makasarita, Tata Matyas. Sa dinaw ti pangmitingan na kada kamay. Iti asidag ti aplaya nga ayan ti resort da, Tata Matyas. Sige. No, kaya't na kami akasarita ni Mayor. Umay kami itong araw. Agyaman nak. Sige, inak nga rodan. Kat inak pa ijay balay da Miguel. Ay, awan ni Miguel Ijibalayda. Ha? Sa di nga rodan ayan na, Tata Matyas. Ada di tabalay may. Agsarsarita na kanya Amira. Anya, di la mabalin nga rod aparwaran nyo. Ta isublat kumat akasarita. Siyak tulatan ti mangibaga ka ni Miguel iti kalikagom ni Mayor buyaw. Agyaman nak nga rod. Kat namnamaak nga rod nga idanon nyo latan kini Miguel, ti amin. Anya? Kalikaguman ni Mayor ang makasarita na kayo akatalunan na, Miguel? Wen nanang. Isuti may imbaga ni Buyong iti balayda tata Matyas. Iti adaki ti balayda. Anya ka no ti ibagana? Tiyakman na mo nanang. Tadimot kahit nga ibaga ni Buyong. Kahit, anya nga rin ti desisyon nyo kini Matyas. Nagtulag kami. Amapan kam to nanang. Madanaganak man. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo nana. Ta saan lang matadakdak kami timapan. Ngunit kat dakam amin akatalunan ni Mayor. Pampanunungtak namin timbaga itay ni Buyong tatang. Saan mo una pampanunutin na ijay? Sa kanaan nyo kadi ka ni Miguel ti umadanin akasaryaw. Dahil tati panunutin. Wen tatang. Papan kami itong nagpaaramit iti imbitasyon itong maminsan abigat. Inlista mi matan dagiti kayat ming imbitaran. Ayun, gayam. Diyak na ituloy ang nakita itay tilistaan nyo ka ni Miguel. No, asinaw na iti ikanyon to iti imbitasyon. Kita akman, tinislis tayo ang nagnagan, malasang ka. Wen tatang. Mabitlaan. Irwar ko tilistahan. Bulsak dito ikat. Tay. Dahito yung... Ne. Ano, maikan iti imbitasyon. Ano, orelasang agasutan. Wen tatang. Saan pa anairaman dita dagiti kunayong imbitaran niyo mat agagayam yo. Payadyak makita tinagan ni Mayor Placido dito. Imbaga kami kini Miguel adyak kayat ng imbitaran tayo ti Mayor.
Anya, ay, saan na mabalin anak ka? Ah? Masapula pa aramidan yung matitiimbitasyon. Tauray saktaon, ti mapanmangitid kan kwa na. Saan tatang? Diyak kayat. Anya, sapay ba? Basta saan ko kayat ang makita ni Mayor Placido ti panagkasalmi. Diyak kayat ang makita iti kaldawan ti kalay sa akin kini Miguel. Honey, kaanon to ti panakisarita ta kadagiti katalunan tayo? Hinton maminsan nga daw. Ket kayat kong awagam to tisuki tayo a catering services. Pakanen tayo dagiti katalunan tayo. Anya, agpapakan tayo manan? Wan, manulangan ti makanda. No di dalagi di agi sopo ti tiyawid da. Mabaindan tumat nga tangagiawin, honey. Ala, tapay la kumatay ti panang pakan tayo kadakwada. Isarding dan ti panggabda apan nakareforma ti daga tayo. Anya? Saan akayat ni Amira nga imbitaran nyo ni Mayor iti kalay sayon to, Miguel? Wen nanang, Kaapay, anya arasong. saan ko nga mo nanang? Basta ko na ni Amira, adi na kayat ang makita ni Mayor, iti kaldawan ti kalay sami. Apay, kagurgura na ka din ni Mayor, anak? Taytati saan ko nga mo nanang? Panagrik na, katkaslaad da na itukit agura ni Amira kinkwana. Salutsudan tuman no, ada kinagura na nga inaramid ni Mayor, anak? Wen nanang, damagak to kin ni Amira. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inawagam ka di matlangan ti suki tayo a catering services sa Agripina. Itangal daw, ti panakisango ta kadagiti katalunan tayo. Wen, honey, imawag itay ti manager. Kat kunana nga dadan iti venue apang mitingam kadagiti katalunan tayo. Madaman ti panagisagana da. Nasaya no kasta. Awan gayam. Talaga ka diya saan nga umay ti anak mo? Saan, honey? Tamangan kanuno di na matered tingiwat na. Kat makasao iti saan anasaya at kadagiti katalunan tayo. Ababaw na iti pasensya ti anak mo. Imalakin ka, Agripina. Adayo asyak ti imalaan jay anak ta. Tasa anak mo't ama nagpupungto at akaskan ka. Kaya't mo asawan, siya ti malana kasta ka di. Nasa umon, Placido. Pato apangkis. Oh, makitam. Agpungto ka manan. Gaputasan ko ang maaklon ti imbagam Agripina. At siya ti malaan ni Chloe iti ugali. Magulimak kayo. Ulimak. Dundun nyo na yung bag dagiti ibaga ni Mayor kada kayo. Agyaman na. Iti kadayo amin na kataluna. Inangay ko na ito yataribnong. Takayat ko ang makapagtutunos tayo kuman. Kaya't yung kaniti kapya. Mabalin ka diti sa Marita, Mayor. Sige, nawaya kang agsarita, Matyas. Makapagtutunos tayo, kasitikal kalikagumam, Mayor. Nulakit day tay palubos maun, ang mariporma tinaga asuksukayan may. Pato apanggis. Hindi ka anuman. Jaki palubos, ang mariporma tinagrigrigata kaginatang adaga. At dalintag ang mariporma dagiti nalalawa adagdaga, Mayor. Siyak ti Mayor, iti daytoy nga ili. Gadawan may patong palalintag, no saan nga dalan nga umuna kanyak, mawata nyo. No kalikaguman yaw, ti pa nagkakapya tayo. Rumbeng nga raw, ngay patigda kami akatalunan yaw. Tati ayat ti pada aparswa. Isot anag ti kapya. No, ti kondisyon nyo. Iti pa nagkakapya tayo kat iso ti pan nakareforma tinaga. Nasaysayat langan, nga urewan ti kapya, iti nagbabagdan tayo.
Mama, nasang patak ni Papa nga gininom? Anya aya ti resulta ti panakisari tayo kadagiti katalunan tayo. Impat ng lata dagiti katalunan tayo amariporma ti daga tayo iha. Iso nga agpupungtot ni papam iti sa sangpet mi. Dagiti awanan pain ang katalunan tayo. Amang ano di dapayan kaya ti agabang? Nga uray no di pay na agraryo dagiti taltalunan da. Saan dalahangan nga agkamkamali iha? No di da kayat ti agabang. Mapilitan ni papam amang ikat kadakwada a katalunan tayo. Mabisina ka na to. Kaya mo pangaldawan na kayo ni Mayor, tatang. Ano, ti pinaisagana na amakan. Apay nga rod adi kay nangan. Amin kami kung saan kami anangan iti naidasar at raot. Ha? Apay, tatang. Nga po iti nabara a diskusyon mi itayan ka ni Mayor. Ay papanit ti tartarigagayan tayo apan nakaagraryo ti dagada at altalunan tayo. Anyamatan. Talaga ka di asaan lata akayat na ang Mayor am agraryo ti dagana? Kunana nga aging ga si bibiyag. Di nanto ipalubos ang mariporma na iti taltalunan tayo. Papa, itata nakasarita yung manandag iti katalunan tayo? Anyat plano yo, iti panangipatang dalata, ang agraryo dagiti taltalunan da. Agbanayo na kiti abang. Anya? Apay, mano ka diti agda mga abang ti may isang ektarya, papa? Sa nga bula nga kilo nga erik ti may isang hektarya. Iti makatawan. Anya? Halagbasit nga minan, papa. E dinto tamamindwada nga agapit ka dagiti mula da iti makatawan. Talaga basit ti pag-abang da. Idento anang ina ba ti pagbayad ti amilyar wino tax. Dagiti taltalunan dadaga. Rabang na lang nga ron nga agpanayon kayo iti abang, papa. Natural. Mano nga ron ti kayat yung apangingatuan? Anayon da sa nga 5,000 da kilo nga erik ti abang da. Iti panagapit da. Sige, ibagayon to nga ron kadagiti katalunan tayo, papa. Hanggang, kasano no di da kayat anayonan ti pagababang da? Ti saan nga umanugot? Nawaya nga gikat a kataluna. Dayta ti pangedeng ko. Amira, agkuyog tanto ang mapanagpaaramid iti imbitasyon iti kasarta. Kanon to nga rod, Miguel? Orain ton bigat. Saan nga taan nasakbay unay ti panagpaaramid ta iti imbitasyon? Nasaysayat no nasaksakbay. Iti kasta, dahil tanto lagi bulong ti aramida. Sa bagay. Adaman kayat ko asalutsunan. Anya day ta? Adda ka di guram kini Mayor Placido. Apay adam tamagam ti kasta, Miguel? Gaputa di mo kayat nga imbitaran ta ni Mayor iti kalaysata. Kwa. Basta, yak kayat. Apay adi mo sungbatan ti saludsod ko. Aguri ka. Anya chitam tamagam itayan? Gusto namin matikawak. Kuna, adda kadiguram kini Mayor. Tapay adi mo kayat adumar ay to iti kalaysata. Awan ko rakin ni Mayor. Masurunak lang kan kwa na. Iso na ibagak. Asaan ko akayat adumar ay to iti kasarta. Ano ti kasurunukin kwa na? Siyempre, di ar-aramidin na kada tayo. Kada tayo akatalunan na. Makapasurun. Nagsarita. Isot katurayan. Sa bagay. Well, pudnot ako na, Amira. Day tati magagapo. Nung apay asaan ko akayat ng imbitaran ni Mayor iti kasarta. Mama, adadamag ko kini Amira asigot akatulong tayo. Anya day ta iha? Makiasawa ka nun? Iha, naladaw ka iti damag. Idi pa'y kanikatlungal daw anaamwa kan ni papamday ta damag. Kasta? Kunaklusaan niyo pa'y nga mo, mama? Amokon, anya ko man makiasawa ni Amira. Kaya't ko, hintay to kumamatsaksyan, di pa nakikalay sana kin ni Miguel, mama. Anya? Kasigod na katulong tayo. Dumaray tayo ma, titikalay sana. Kaya't kumati mapan. No, lakit di ada itanda nga imbitasyon tayo, iha. Numalipatan da tayo man nga imbitaran. Mapantayo lang ta, mama.
Anya? Ay, jak kayat iha. Mabainak, no awan awis na kanyak. At da pamuspusan, tapno saan tayo amabainan to amapan. Nga uray na awan ti imbitasyon da kada tayo. Anya kumaiha. O di, mangitad tayo tayo ti regalo tayo kadakwana. Tapno di tayo mabainan adumar ay iti kasarda, mama. Mayat nga agpaiso tinapanunod mo, iha. Ala, bayam tada maagag tungarod ka ni papam. No anya, mati kayat na nga irigalo ka ni Amira. Miguel, apay nga ipakala ang asimman pa. Ado dagiti na si kaso mi kini Amira, nanang. As kumaiti anya. Ti ipapan mi apa nagpaaramid iti imbitasyon. Kanti ipapan mi iti designer, amang dahito iti arwaton mi ngagkasar, nanang. Umakit mga bangtay latan iti arwatin yung agkasar, anak. Ti kayat mi, tay bukod mi akawas ti usaron minto ngagkasar, nanang. Huwag angam amangan no nanginaunay ti tela, ken ti panagpadait yaw. Saan, nanang? Simple mat lang ti pinili mi amuda. Mala, nasayaat no kasta. Amkak nga men no agkurang ti in-budget mo agastuam nga agkasar. Boyong, at damanan iparami kukin ka. Anya day ta, Mayor? Pabankan to iti balay da Matyas, a Pangulo dagiti Kataluna. Anya tinak ibaga kinila kay Matyas, Mayor? Ibagam nga inginak yabang da kadagiti amin na taltalunan da daga. Anya? Apay, mano ka diti pagababang da? Di kada ektarya kada kayo, Mayor. Salbag, damagang baylang. Basta ibagam ngagpanayunak. Nawatam, no anya tibilin ko king kabuyong iso taramidam. Saan at tila damdamagam kanya nalawag, ha? Mama, naibagayo ka din kini papa, tinaibagak kada kayo, nga intay tumat dumar ay iti kasar ni Amira. Saan pa, iha? Taitay, kasarita ko man ni papang mo, kit agsarsarita damat ka ni Boyong. Mayat man ti sarita nyo nga gina, dito'y biranda. Wan papa, pagsasarita mi kini mama ti umadanin apan makiasawa ni Amira. Kanya ko mo, no dandanin makiasawa ti sigod, akatulong tayo. Napagtulagan mi kini mama, nga darayan tayo tumat ti kasar ni Amira. Andiya. Nabayag ang nagbalin akatulong tayo ni Amira, hani. Kat saan adagas liag paiso no intayon tumat. Namnaman nyo ka di nga awisin da tayo. Ha? Nasaya at impakpakita tayo kani Amira, idi katulong tayo pailaang, hani. Iso pa nagkunak, kat di na tayo mat nga tamalipatan nga imbitaran. Kasta ti panagkulam. Apayakas na ti sa umani. Ada ka di saan anasaya at anaaramidan ni Amira? Awan. Kung nagbalinak mo ta nasayat kang kwana, aging gaan nagikat, akatulong tayo. Pues, awan nga rod rason, adi na tayo imbitaran, hani. Kasta ti panagkunam agritina. Nagdadakkel ti bagas na iti kamutay. Jak namnamaay, ang makabagas iti sa nga pulo asako na ikaw. Ha? Pagka nagsardeng alugan iti pungto ti talon ka. Tata Matyas! Di mat kayang buyong. Naimbagal daw yo, Tata Matyas. Nastamat kan ka ba raw? Anyayat ibagam ta, may napay dinanon dito talon ka. Gaputaad da kayat nga ipadanon ni Mayor, Tata. Anya day ta? Kunana, nga gingato kanon iti abang, kadagiti amin at taltalo ninyo adaga. Anya? Apay nga agi nga to iti abang. Idinto ta saan mat alumawlawa ti nagada at altalunan may. Gaputa tagibasitanan ni Mayor ti abang nga itidyaw, Tata. Tamamidwayo kanumot amamulaan. Uwain, agpaisaw mamindwa mi amulaan na iti taltalunan mi adagada. Adumat tigas gastusan mi ngagtalaw. Nang runay tata, nangina ti abunaw.
Saan na siya ti pangibagaan nyo kadagita, Tata Matyas? Ta? Agtungtong palak lang itibilin. Umay ko lang imbaga ti tarigaga iti mayor. Nga agpanayon iti abak. Sana mabalin na basta lata nagpanayon iti abang, tata. Nas ka nakasarita tayo ni Mayor. Sakbay ang mapantay ti balay ti mayor. Nas ka na maalata pa yung umuna ti opinyon na iti pada ta akatalunan ti mayor. O sige, i-schedule yung arot ti panagtatarip nung tayo, tata. Mabalin ba ito malam ti Domingaw ti panagsasarita tayo? O sige, tata. Inak to nga ron sorsorin lagi ti pada tayo amanalon. Tagtutulag tayo nga muna, sakbay ang makisango tayo manan kini Mayor Placido. Sa dino ti ayan ni Papa, Mama? Kahit ko kumakasarita. Adan iti silid mi iha. Tanabannog kanwa nagmalmalam. Iso anasapa anagidda. Okay. Inton bigat nga rodan ang kasaritak ni Papa. Anya kamin ti ibagam kan ni papang mo. Damagat laang, no anyan to ti regalo mi kin ni Amira into nagkasar. Tanam na maamet nga ibagana. No kas pangarigan ta mapanunot na arigalwan. Kanya kumat makagapwa, di na kayat ni ibaga kada tayo ti regalo na. Amamet ni papang mo. Mahilig iti sorpresa. Mama, saan matada tayo ti regalwan ni Papa? Uray pay. No at rigalwan ni papang mo. Kayat na nga isulang ti makaam mo. No anya ti itad na. Salud-sudak tulad ta, Mama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apa Matyas? Imay ni Buyong iti talon ko iti kalmaan. Ay kasta ka na niya timbagan ha. Hindanon na ti tarigagay ti mayor. Nga agpanayon iti abang kakadwa. Ano raw? Kaya't nakanaw, apanayunan iti limagasot a kilos nga irek. Ti kadaytarya at talunan tayo. Ay, samya kaya. Uy, samya kaya. Uray da kami kan Miguel. Ami mata kayat, kasta kadakkel ti pakaingatuan ti pagabang tayo. Tapno saan mata mabainan ni Mayor, iti tarigagay nang agpanayon iti abang. Pagtutulagan tayo, no mano, ti kabalan tayo nga inayon. Tamapan kami to kan Miguel, ijibalay ti Mayor, tay sunto ti bagame. Agyaman at tasimbangpot kamatlaang anak. Madandanagan anak. Anya? Apay kumamat na madandanakan kayo, nana. Kaputat, kasla nagparik na nga daw may manggulo iti panagmi-meeting yo kadagiti kakadwayo aman nalaw. Awan, nanang. Kasin ti apo, natala mo ti panagmi-meeting mi. Nasayaat no kasta. Anya nga rod ti kunada iti kakadwayo iti kayat ni Mayor nga agpanayon iti apa. Napagnunuman mi, amang nayon kami, nanang. Yung saan akas ti kaado ti kayat ni Mayor nga ipanayon. Manungarod akilaw, di napagtutulagan yung nga inayon iti tunggal ektarya ang mataltalon, anak. Mangnayon kami iti sangagasot a kilo iti tunggal ektarya, nana. Tagpay so amamin doa tayo nga agapit iti kadatawan ng adumot ti magasto. Ayun, na nagtripli pa yung tingin na ti abuno. Sangin ni namutin ti panandan ti agraag. Kanti panagpataktor dagiti awan pagarado na. Nana, so sangagasot a kilo lang nga Eric, ti napagtutulagan mi nga inayon iti sigod a pagababang tayo. Patwapang kis. Aging ta. Saan pa yan na po na si panunot ko, tinaitagtagainap ko iti na minsan. Napatadpay lang iti panunot ko. At niya nga tati kay ta sa unday jahe. Yak may bugsilan wan niya ti kay papananday tagtagainap. Rumbeng ka di apakariribukak na diyan. Saan?
Saan narumbang dahil tatimang buribor iti panunod ko. Tamo, awan pumudno at agtagainat. Baliktad ti kay papanan kanyaman at agtagainat. Boyong! Umay ka man dito eh. Anya ti magayaw, Mayor? Kumusta tinang ibaunak keng kay di Kalman? Nakasarita mo lang ni Matyas. Wen, Mayor. Anya ti kunanay tindanon mo at arigagay ko apan nakaingato iti abang. Kinunana, apag mimitingan da kano, nga agtaltalon ti tarigagayo, Mayor. Embagam ko ma, ngagmimiting dadagos. Isumot ti bagak, Mayor. Nasayat. Sapay nila kuma na nakapagtutulag daytan, Boyong. Umaydan to kanulatan dito'y balayo, dala kay Matyas kan Miguel. Apaman ang makapagsasarita da, Mayor. Kaya't nga tati Mayor, no sa nga gasot akilulaan nga Eric, ti inayan nyo nga abang, kada ektarya, tatang. Kaya't naman mo no saan. Talaga nga isulaang tikabalan mi nga inayaw na nakaw. Ilawlawag yun to nga rod. Iba kayo, angin mina amin, pati ganagan. Ibagabin ko na ita. Saan lang ganagan tingin mina. Hindi kat pati pa iti tangdan kagraag. Ipagpatraktaw ro. Kan naduma pa ya magastaw sa ti panagtalaw. Kaanong to nga rod ti ipapanyo kin Miguel, tatang? Hinton malang. Saan kayo to kung mga preparabiin mo pan kayo di ayanda Mayor? Uy, basta may bagami lakit di kan Miguel tinapagtutulagan mi kan agiti kakadwa may. Pag-awid kami matlaadagaw sa nakaw. Mama, naibaga ka din ni Boyong kini Tata Matyas ti tarigagay ni Papa, nga agpanayon iti abang kadagiti katalunan tayo? Wani iha. Kaya't na nga tatimang naim iti abang, Mama. Kuna ni papang mo. At saan nga umanugot a katalunan tayo iti kayat ni papang mo nga abang dagiti taltalon tayo? Nawaya nga agikat lang talon. Saan nga ta? Nga iti panang panayon ni Papa iti abang, at-ada nga'y pursigi dagiti katalunan tayo, nga maagraryo ti daga tayo, Mama. Uray anya ti aramidan dagiti a katalunan tayo. Kat awan mabalbalinan da. Mayor ni papang mo iha. Isu ti katurayan iti ili tayo. Nay, Miguel, papanam ta nakarubwat ka mat. Income kini Tata Matyas si Jabaleda Mayor, nanang. Inkay ibagaan tinabagtutulagan nyo kadagiti kakadwayaw. O, nanang. Asla, madanagan akmat. Apay kumamadanagan kayo. Gaputa sigurado nga agpungtot laki di manen ni Mayor. Nyo ibagayok kenkwana tinapagtutulagan yaw. Oray agpungtot. Saan kami ang mabutang, nanang? Kasano nga rudan. No ibaga na nga ikat na akatalunan na dagiti saan asumurot kadagiti pagayatan na. Nanang, saan na kam abasta maikat ni Mayor akatalunan na? Adda opisina ang mabalin mi apagpatulungan, no kastaman ti aramidon na. Ada kahit ko damagin kada kayo, Papa. Katsapay na kuman, tamasungbatan nyo. Anya dayta? Anyan to matirigalo yung kini Amira, yung to nagkasar. Ha? Oo, apay na pamulagat kayo itimbagat, Papa. Apay, adam-damagam. Kahit wala nga mamuan. Ladigita, ngamjak may baga. Doan yan to ti regalo kadakwada. Kahit yung kadimot lang a regaluan, tisigod akatulong tayo, Papa. Well, natural. Regalwa. Tabnuawan mat makunkunana. Ha? Madalag sa nga tricycle iti batog ti gate, Papa. Wah, damatyas kan Miguel. Isuda ti dimta. Sabay kumata makayayo ti umayoy baga Matyas. Miguel. Tata, wala. Ibagayon tinapagtutulagan tayo. Agoray kayo tapag merindahan kayo, bahingaw muna. Chloe, ha? Ya si Dagmon, ti pinaisagana ka merienda. Juan, Papa. Adoy, agpalamiis kayo pa ni Ken. Tata Matyas. Agyaman kami, senyorita. Nga musibumusog kami pailangan ka ni Miguel. Kastangag pa iso, senyorita. Ha! Di o kumapayan ti Gracia, Miguel. Matyas. Saan kayo magpapayin?
Agmerinda kayo. Talaga si busog kami pa lang, Mayor. Babainan nyo ka diti anak ko. Anang iyagiti merienda, Matias. Tata, pagustuhan ta ni Mayor. Nakababay mo't ngagpaiso kini Senyorita Chloe. Pagkadkadan ta ti merinda nga niya sa dagna. Sige, sige. Agmerinda kayon. Sagbay nga ibagayo ti kunayo, ana pagtutulagan nyo, aman nalon. Iha, saan ka di pa'y analpas, ti pa nagsasarita na papang mo, kang dagiti sa nga ili na? Saan pa'y mama? Di mo na mata pinagmerienda ida ni Papa. Aywan kayam. Kahit ko makita di bagbaga ni Papa agatangan na adaga. O sige, iha. Intay to agpasyar ijay, tapno makita mad. Asino tinangitalkan ni Papa iti day di adaga, mama? Ni Miguel, iha. Kuna ni Papa? Napintas day di adaga. Lalawa. Talaga na pintas, iha. Ado, timula, mangga, kasoy, longboy, rambutan, adapay lansunes, kan marang. Wow! Nagmayatan? No ado ti mulmula kat agdudumapay ang prutas ti may mulay ti day di adaga, mama? Wan, iha, adapay na biyag awaig. Nga isumat ti paginuman dagiti sumalog nga uksa, kan alingo. Nagmayatan no kasta? Adadami na kayat ko ti mapanijay. Tabarang numayat nga i-develop nga eco park, mama. Pandiya, sinalbag, 5 kilos nga irik ti kahit ko nga inayon nyo. Sangkit di, asa nga gasot a kilo lang, Miguel, Matias. Mayor, maluglogi kami. Tadumot ti magastos iti panagtalon. Kasta ngagpaiso, Mayor. Iso asa nga gasot a kilos lang ti kabalan mi ama inayon. Iti sigod a pagababang mi, iti tunggalit tariya. Saan na babalin? Nuan niya ti imbaga, iso ti masuro. Awan la ka rin ti dalan ti pakpakaasi ka na kayo, Mayor. Mamindwa kayo nga agapit. Iso arumbang lang di imbaga, nga iato ti abang. Ladingitan mi, Mayor. Hindi mi kabalan ti bagbagayo. Apag ngatuan ti abang mi. Pues, no diyo ka ba lang itad ti kayat ko nga abang dagiti talon ko. Agikat kayo ngagtalon. Anya? Sana mabalin ang Mayor. Di yung pa'y nagatang ididagi di atalon kat nabayagan at talunan may. So di da kang basta may kat nga agtalon. Sige, Boyong. Tumagay ka. Wan, Mayor. Dagiti sinalbag ka ataluna. Talaga pagpungpung tutendak, Boyong. Da kayo matnaminan ti isuro dah, Mayor. Banag sana mabalin. Nuan niya tingkadang ko nga abang dagiti taltalunan dadagami. Iso ti kayat naman wino saan. Anya ti aramidin nyo kadagiti saan makaitad iti husto nga abang da kada kayo, Mayor. Ikada kita ngagtalon, Boyong. Una nga, abda ka nung pagkamangan da nga opisina ti gobyerno. No kasta ti aramidin nyo, Mayor. Oray sino pa iti pagkamangan da, kan sa dino pa iti pagkamkamangan da, Boyong. Saan ko nga atrasan nila? Dandanin ti panagapit da iti maikadwa akraping, Mayor. Agabang dan tumanin. Iti umay pa nag-aabang. Yak kaya't nga umay daydanon diti balay ti abang da. Datayo, ti mangala, iti abang da kadag iti babalay da. Anya? One, tapno mapilit da amang tad, iti kayat ko akado, ti abang Boyong. Agulimag kayo. Ulimag. Kakadwa, inangay mi na ito'y atarip nung. Tapno may bagami kada kayo, di nagsasaritaan mi kada Mayor. May papan, iti panagpanayon na iti abang na iti dagada at talunan tayo. Yang arot ko na ni Mayor. Matias, Miguel. Pulos adi na kaya timpakpakaasi mi asa nga gasot a kilos lang nga iri. Ti kabalan tayo amay nayon iti sigod a pagababang tayo kakadwa. Anya nga arot ti aramidan ayaw.
Urayan niya ti ibagbaga ti mayor. Tilang kabaalan tayo nga abang, tirumbang itid tayo kadakwada. Kasanon, ikatin na tayo akatalunan. Adda pagkamangan tayo nga opisina ti gobyerno. No kastaman ti aramidon na kakadwa. Panagkunak. Saan na tayo basta ikatayon, akatalunan na. Nasalsalwadan na, tinapintas a reputasyon na kas mayor, iti ili tayo. Urayan niya ti bagbaga kada tayo ni Mayon. Tilang na pagtutulagan tayo, anayon ti abang ti itid tayo kenkwana. Tada tayo mo ti malugi. Nutong palan tayo, ti kayat na. Anya ti kunam, honey. Si kanton ti mapandumanon kadagiti katalunan tayo, amangala kadagiti abang da. Well, tapno timbaga kapagabang da, iso ti masurot wenno itadda. Kasanun, no di dan tulat ta kayat nga itad ti bagbaga manayon ti abang da. Panggisabato, nugastaman bilang, kapilitan, apasamsam kunto kadagiti kakadwa, ti kamalig da. Anya? At nakarbangak, ang mga rami di timbaga kagripina. Kaputas siya, tagtagikwa kadagiti taltalunan da adaga. Tata, sigurado akagura na kayo ni Mayor. Gapo iti panang patibkeryo kadagiti kakadwayo asumupring iti pagayatan na. Anak, da tayo ti kakaasi. Magbalin tayo latan na managtungpal kadagiti amin, akayat ti mayor. Sa bagay, yung nabilang ni Mayor Tatang, di mo nyo kang karasaan. Kasla ang hel kadagiti saan pa'y amukan kwa na. Ngam, kasla sa tanas na siya tao, Tatang. Ha, Amira, nakarakarom at ipanangiladawan mo, kinadakas ti mayor, ngam na kami kan Miguel. Ha? Apay, anda ka di amom, adakas unay nga aramid ti mayor. Kwa, Tatang. Apay na ikuling ka. Apay adi mo song batam ti saludsod ka. Anda ka di amom, apalimod ti mayor. Awan, Tatang. Apay nga raw, analabas unay, ti panangiladawan mo, iti kinadakas na, anak ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, himo ko maipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papa, mabalin kayo kadi kasarita? Mabalini ha, tana sa papaymat. Madamdama pa iti papan ko di munisipyo. Anya ka di pagsaritaan ta? Tinamdama ko kini mama di taga kagat-gatang yo. Kat ko na, anak kapimpintas ka no ijay. Taado ka no ti mo yung agpungpunga. Oh, awan. Kinsan la dayta? Ado pa iti sumalsalog ijay nga atap nga ayop. Ama panuminom iti nabiyag nga bog. Kaya't kumata mapasyar, Papa. Aniya? Tauray da jay? Pag-interesan ba ya makita? Gaputan na makita ka na pintas at talaga. Kaya't ko nga i-develop tayo nga Eco Park apag pasyaran dagiti turista. Aniya? Oo. Napinta sa plano. Magusto ko na itinaibagam. Sige. Pasyaran tayo ito kada mamam, tinasaw adaga. Hello, Miguel. Apa yung mawag ka? Kaputay mawag kanyak ti Modesta, nagpadaitan ta kadagiti kawasta nga kasar Amira. Kat ko na, alpas ka nun. Ha? Agpaiso? Wen, iso nga, umay kadagasan di tabalayo. Tatwatamat lang nga mapan mangala. Sige. Umay ka nga rodan. Orikat na kadigos akmatan. Diyal agsukatan ti aramida. Sapay lang kumatasong batan na tiyawag ko.
Dasken nga dantoy jay, inton mapan kami kadaklo Amang kita itinasawa pa sa tinagak. Hello? Oh, agyaman nagtasinong batam ti awag ko, Miguel. Nakayamot kaya, Mayor. Adda ka di bagayon? Maban kami itidaga nagatang ko bantay kimmalugong. Kaya't ko nga dakan to kumakadruami. Tasi ka tinangital ka kitinay jay. Kaanong to ka di ipapanyo, Mayor? Itan, Ha? agrobruwatan dagiti kadwa. Anya? Mayor, ladingitan. Ngam sana ka makasurot ita. Tada papanan mi kini Amira. Aniya, tanapat patigpay ti papanan niyo. Ngam ti panang kuyog mo kada kami. Pasensya kayo, Mayor. Ngam talaga nasisita ti papanan mi ita kini Amira. Tapay, papanan niyo kadi. Kami alang ti pinadayit mi akaus mi into nagkasal kami, Mayor. Aniya, Wen, Mayor. So nga ulit ti dumawat iti dispensa kada kayo. No tsak man makaumay ita, iti papanan yun. sinalbag. Sinalbag, Miguel. Oh, apay, papa? Hinawagak ni Miguel, tayo so kumatimang kuyog kada tayo amapan iti daga ginatang ko jay bantay kimmalugong. Ngam kuna na, adda ka nung napatag kapapanadaki ni Amira. Anya? Unangam, di matiso aya, tinangay paaiwanan nyo iti dayjay adaga aginatang yo, papa. Isu nga rod, ngam di namat kayat akadwaan na tayo amapan ni jay. Payan nyo, no di na kaya. Ikatan yun ton amang aywan iti dayjay. Ha! Gongko na na. Talaga nga'y katak. Santon nga iso ti pangital ka. Asinong tong araw tiso katyo, papa? Mabalin mat ni Boyong. Anya? Angam, maiwanan na nga ta, papa? E din ta iso, mati driver bodyguard tayo. Kasaritag to. Oray ka ti sumati driver tayo amapan itinayjay alugar. Nasaysayaat ko mano, itantan nyo pailaan ti panagalayo iti kawisyo nga agkasar. Tapno, makuyog mo kumada mayor amapan iti ipaayaywan na ken kaadaga. Nanang, makapandalat tamat. Nga oray no awanan. Huwag, ngam sikat tinangitalkan ni mayor. Iso akayat na, ako yugam mat ida no mapanda itjay. Nanang, napatpatig ti papanan mi kini Amira. Ngam ti panang kuyog ko, kada mayor. Nagngayatan apo niya, papa? Iti kadak dito, ay kat. Kaslaad daak iti paraiso. Makapasalibog kagrik na tilamiis ti puloy ti angin. Unag tupay, nakaslamain dayon iti imnasterik na. Iti ay tayo dito Pudno anay dumduma daytoy alugar, hani. Naulimak ti aglawlaw. Unila ang tibilit ti mangmangag. Wan, natal na da ito ya lugar. Gapot ka saan pa'y anaabusot ti aglawlaw ko pa? Kan may mayat manan. No saan lang ada tayo ti makakita. Kan makaumay ditoy. Anya ti kayat mo asawan, iha? Napintas unay ama develop tayo ti alugar. Akas eco park, mama. Mayat nga agpaiso, iha. Honey, anya ti makunam? Naisingasing nan kanyak na itay bigat. Anya nga ron ti makunam? Itataada tayo manan dito Wan, napintas ngagpaiso na ma-develop na ito ya lugar. Lukas na? Masapol ang marugyanan iti kabiitan a panawan, papa. Sige, kasaritag to ti arkitekto agayim ko, kastamatan iti engineer. Takitaan, no kasano ang mapapintas na ito'y alugar. Nagpintasan to'y trahe di budak a pinadait ha. Isuot kun to nagkasarta na ito Miguel. Siyempre, pinilik ti kapipintasan idi adisinyo. Kaputas ika ti kapipintasan mat, babae para kanya. Bola. Aray ko, saan nakakudutan Agpaiso mo ti bagbagak Sikat ti kapipintasan babae para kanya. Uston. Amangan na mamati akpay. Ha? Ha? Ni,
Amira, apay? Kasla, pusi-pusi pa nakita, maulaw. Anya? Ops. Ops. Maglangan ta na sarapa ka. Maulaw. Ha? Ipan ka ni sa ospital, Amira? Saan? Diyan kayat. Apay? Masapo lang ma-check up ka. Ang mga no ada na limod ang sakit mo. Ahon sakit ko, Miguel. Iso asan na ngayon ipanit hospital. Mayatin diri na. Sana ko na maulaw. Anya? Amira, ang mga nukon ko namlaan. Gapot ang mabuting ka, mapaniti doktor. Saan? Nasaya atong tiriknak, Miguel. Iso asan na ko nga ipanit hospital. Boyong! Boyong! Anya ti ba kayo, Mayor? Mapan ka kan, Miguel. Ibagam kan kwa na nga umay iya opisina na importante unay nga ibagak. Anya ti ba kayo kini Miguel, Mayor? Pato apanggit! Di mo dabagan. Agtungpal kalatan ni timandar ko. Wen, Mayor. Nakon. Aguri ka! Awagang paing nga umuna no addan ni balayda. Tadi mo tuket or-orayan kahit nakabaybayag kang agsobli. Sige, Mayor. Awagak na rod ni Miguel. Aguray kayo, Mayor. Diyo pa ilang nga rod kasarita iti cellphone. Tondo! Di na kisoro. Kaya't ko ang makasarita iti personal ni Miguel. Mawatam. Hala! Ang tigdekan! Anya ti kunam, Miguel? Nagulaw ni Amira, iti ipapanyo panangala kadag iti pinadait yung akawis yung agkasar? Wala na. Naimbaglaan. Tanasarapak, hindi matumbak ko ma. Tarintukat na itupa ti ulo na. Di kapailain pan nga rod iti doktor ta nagpa-check up ko ma. Dahil tangarot ti problema, nana. Di na kayat. Awan ka nung at sakit na. Apay nga rod nagulaw. Saan ka nung amin anamigat? Iso ha, dahil jay. Naulaw ka po iti bisin na. Anya? Agpaiso nga ta, adinamigat barok. Dahil tamot ko, nana. Nana. Damagam tuman kini Matyas. No talaga adinangan itay bigat ni Amira. Ha? O sige, nana. Damagag to kini Tata Matyas. Mama, napanan mo yung? Imbaon ni Papa ama pa ni ti Ayanda Miguel, iha. Tapay ka no, Mama. Kaya't ni Papa makasarita ni Miguel. Dito'y balay? Saan? No di ka ti dya opisina. Iso asaanan ang nagbayag ni Papam dito'y balay itay nakapangal daw. Anya ka no tibaga ni Papa ni Miguel? May panggap iti panangikat na akas mga iwan iti daga akagat-gatang tayo. Kung kunana. Kung kunana, Mama. Nukastaman ti aramidan ni Papa, iti dayjay a Miguel. Kuna ni Papa madina kayat nga da makibiyang iti panakadevelop dayjay adaga. Iso apati mga aywan kat ikatanat. Mabit lang. Umaya kon. Sino nga tati umaya sa ngayon? Ha? Pag-amalam mo, Miguel. Ni, si kamot gayang boyong. Naisarong ka man. O sige, sumar ka. Ay. Saanan? Tadyak matlag bayad, Miguel. Ibagak lang ti kayat apa ibaga ni Mayor. Ha? Anya ka di ta? Inka kano ija opisina na itamutlaan. Takayat nakaama kasarita. Ha? May papanitian niya. Diya ka mo. Tadimot na ibaga ni Mayor kanyak. Basta kunana akayat nakakasarita. Inak ko man ni Jay taltalong. Nga mala. Inak nga rod boyong. Tamot no anya ti baga kanyak ni Mayo. Kung nakmat ngamin kin ka, Miguel, nga itantan nyo pailaan ti Papa nyo kini Amira. Di nakmat dinangag. Ita, papaayaban na kan ni Mayor iti opisina na. Nana, ada siguro sa baling ay baga ni Mayor. Imposible man. At tijak pa ng kuyog kadakwada ti rason, apangayaban na kanyak iti opisina na. Inka kitain, taama nga no makapuntot manan ni Mayor, no babayag unay ti panagururay na kin ka. Agiyaman na, temay kamatla dagos, Miguel. Jak kayat akaw ngadak Mayor, no jak dagosan ti umay.
Sige, agtugaw ka tapno nasaysaya at ipanagsarita ta. Agyaman ak mayor. Ano ka riti pagsaritaan tayo? May papan, iti pa nang ipaiwan ko king ka iti kagat-gatang kwada ka. Siguro kat. Naiayo kayo matngata iti panang pasyaryo ijay. Alugar, nayo. Tadon ti mo yung nang agbungbunga. Kan ano pa'y timulak asaba. Pinya, kan dado mapay. Juan, talaga anay ayo ti anak ko iti kinangayad da yan lugar. Itagya mo na kiti kinagagat mo nagmulmula kadagiti pakairanudan. Awanan niya man na mayor. Akin, nakita yo ka dito inmak. Juan, ijay kami anaginana. Nalami si Puloy na. Nang runa ti pinagbalin mo analawa apagparairan. Pudno mayor. Nakapimpintas a pagbalayan. Kat mga dapat nakabalin na. Dawatik kumakada kayo. Nga isunto ko mati pangipatakderak iti pagtangan mi kini Amira. Anya? Mayat mo sadya ti pagbalayan mi kini Amira, mayor. Tapno, ad dapay, amatari patok ti impaywan nyo kanya. Miguel, isu apinayaman ka. Takayat ko ngay bagaking gawin na ibakam mo. Ngay katingkan kas katalit ko di dayjay adaga. Anya? Apay, mayor. Gapo ka di lang iti saan ko apa ng kadwa kada kayo, idinapan kayo, iti dayjay alugar. Umanay ka di dayjay, iti kasta. Ikatendakon akas administrador. Saan na day ta tirason? Anya nga ron? Kaya't yan ako ngay sulangan ti mga iwan iti dayjay lugar. Anya? Mayor, babae ti anak yun. Kat amangan numabaybayan na, no iso ti mga iwan. Saan to apulos, Miguel? Gapo tabayabayag matlang ti anak ko. Anya ka di ti plano yung iti dayjay lugar, mayor? Developan mi dayjay. Pagbalinan mi ngay kupart. Amabalin na pagpasyaran to dagiti turista, Miguel. Anya? Mayor, amuyo ka di ti magbagayo? Pato abangges! Sanak nagkabaw! Mayor, Tapno jak amo ti magbaga. kuan, no i-develop yun. Mapukaw lakit di tinakainsigura na ang ngayon, mayor. Ngata? Wan, mayor. Kan amangan numabuting tupayan nagiti ugsa kada alingo abumaba. Ngaw minom iti ubog. Miguel, san nakam ko mga isuro kadagita bambanag. Amumi ti aramidan mi. Ay, Gamsak bay nga develop mi. Surotag madlang ti husto a proseso. mayor, di ko maituloy ti plano yun. Ituloy mi. Kana sino ka kuma amang mandar kan manglapad kanya. Kat dagak dayjay, Miguel. Awan karbengam amang isuro kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Miguel, anya ayat imbagakan ka ni Mayor. Apay nga umintinom ka iti arak. Imbaga ano ti panangikat nan kanyak akas katalag. Iti kagat-gatang daadaga, nanang. Anya? Ay, kunak tupay ken ka makagura ni Mayor. Iti siyaan mo apan ang kuyog kadakwada, anapan iti ay aywana madaga. Sana rejay ti rason nga nikat na, nanang. Anya nga raw. Wano gapo ka diti ilablaban nyo apan nakareforma ti dagata. So nga inika nakapayan akatalik na. Saan, nanang? No diket gapo iti tarigagay da, amang develop iti rejay alugar. Anya? I-develop da? Wen, nanang. Kayat da ka no pagbalinan nga Eco Park. Amabalin a pagpasyaran to iti turista. Nagsaya atin no kastana. Agam apay nga rod anaskan pay laeng nga ikatanda ka akas agay aywan iti dayjay adaga.
Gaputa kayat ni Mayor. Ani Senyorita Chloe, ti mangi matunto iti Eco Park nga ramidan na. Dadya ti makagapo. Napay nga inikatak. Mala, pay amo no inikad na ka anak. Uray kat nalawa mo ti taltalo na makukwada. Unang, tijak kayat nanan. Madadahil ti sigod abuya dayjay alugar. Kukwada dayjay. Kat awan ti mabalin mo anak. Wen, pudno nanan. Ngam panagkunak. Addalat ta pakibiyangak iti dayjay. Nga uray inikatdak nga gay aywan. Taan niya kumapay ti pakibiyangap. Dagiti sigod amulak nanan. Ha? Ay gayam anya. Adu gayam ti mulam asaba kas kadapin niya. Kun saan la dagijay, nanan. Adupay dagiti agbungbungan akayo. Akas iti mangga. Abukado. Bayabas. Swam. Longboy. Kan adupay nanan. Kurt, anyang arod ita ti plano. Itatasaanan asikat ti mga aywan ti daga anak ay mulaan dagiti intukit mo amuyong. Kasaritak to ni Mayor nanan. Asyaklat ta ti agapit. Kat itid kumutlat ta ti pagribengak nga abang kadakwada. Kaya't nangata. Padasik tulat ta ngay baga, nanan. Mama, itatanig ka ni Papa ni Miguel. Kanayo nakitan ti mapa ni Jai. Anya? Ay, saan iha? Tama nga no adda tulisan, kat kidnapan na ka. Sada kanto pasaka kada kami. Di kay matanagan, Mama. Kabaila ka sa lakniban ti bagik. Nadama nagpanggap kanya kiti dakas. Lumapan ka kat agpakuyog ka kaniboyong. Tapno saan ako na yaman at danagan, iha? Awan mat siguro ti tulisan nga agpanggap kanyak, Mama. Mabutang da nga garamid iti dakas kontra kanya. Taanak na ti Mayor ti ili tayo. Saan tayo ang makasigurado iti dayta, iha? Saan mula nga mo? No adakit ni dagiti nalimad amang busbusor kan ni papam. Mama, Kan awan pilpilyan dagiti tulisan a pagaramidan iti dakas. Miguel, inikanda ka na agaywan iti kagatgatang dadaga. Iso asan mo na panunutin na kiti mulam ijay. Padasik tulat ang ngay baga, Amira. Asyak pa lang ti agapit iti bunga dagiti mulan. Oray ta mamindwalangan na panag-aapitan. Tikit di panunutam. Kat ti umadanin a panagkalaysata. Di ka madanagan. Awan ti mabaybayak iti panakaisagana ti amin. Kinapuno na. Nakasaritak pa yun ni MJ. Amay santo kadagiti agluto iti pagdayaan. O sige, sikati mo, Miguel. Wen gayam. Imawag kanyak itay bigat dyan nagpaaramidan ta iti imbitasyon. Una na analpas ka nun. Oh, kaano tong arag ti panangalata? Intanto no bigat. Tauray rugyan tanton ti agibunong karag iti mawis. O sige, sikati mo. Amo mamira. Iti umadanin ang panagkalaysata. Nakaragsasak launay. Excited akong amay datag ka itinadaing altar. Sabay ko, Ma. Tading tuwag ko pas ti panagayat mo kanyak, Miguel. Saan to Apolos? Ikarik asikalaang ti babae ngayatek. Ingganat tong palbiyay. Agyaman na, Miguel. Una yan ni Papa. Hindi so na maglatan di paltog na di lamisaan. Tinalakat impak min. Ikabil ko iti tukator. Agraman dagiti nakatisot pala. Anya nga tanong. Agsursuro akmat nga agaramat iti paltog. Iti kasta, at pang salaknib ko iti bati. Nadama nagpanggap kanya kiti takas. Juan, mayat sa. Ibagak tuman kitdikin ni Papa. Oh. Abay nga mo tabaltog ko, Chloe. Kwa Papa, hindi soyo maglagkan ni tilamisaan. Isuwing kabil ko iti tukador. Ha? Mutoy, tanda ba banak? Sa di naman ang tipapanan niyo, Papa. Kasangsang padyupay lang, manipot iti munisipyo. Rumor kayo manan. Mabana kiji bantay kimalugong. Ay, sumurotag, Papa.
Andi. Kas kalaubing asurot-surot. Ada kayat ko nga aramidan iti papa. Iso akayat ko ti sumurot kada kayo. Aber, anya ti aramid midyay. Kayat ko ti agpaisuro kada kayo a pumaltog, papa. Anya? Apay akali ka gumamoy no kayat mo ti makasursuro a pumaltog. Tapno damat pang depensa. No dama nagaramid kanyak iti saan anasayaan. Sabagay, napintas ti rason no, iha. Lukas na. Kayat nakasursuruan pa, ma. Sige, sursuruan ka. Oray ta napintas na iya lugar apagpraktisa mo no pagsursuruam. Ngamin, adayo iti komunidad. Amira, apay akas lang nakaununag man ang ti pampanunutag. Kuha, tatang. Pampanunutik lang dyan na ibaga kanyak ni Miguel itay bigat. Anya aya, tinaibaganakin ka. Imikat ka numot ni Mayor Placido nga agaywan itikim malugong. Anya, taapay. Divilapan da ka nga Eco Park. Kat imatunan to ni Chloe. O nayag, sila mapampanunutan ti mayor. Napintas mo ti plano damang develop iti dayaan lugar, tatang. Tapno isupay mainayan na tourist destination iti ili tayo. Ngam, di mati, madadal di napintas abuya iti dayaan lugar. Nyala, awan mabalin tayo, no kastaman ti kayat da mapasama. Ginatang da dayjay, private property. Kahit nun yaman ti kayat da, kisaw ti maarami. Mayor, naibitin kong dagiti lata. Apagpraktisa ni Senyorita apaltugan. Nasayad, ayabag ni Chloe. Chloe! Papa? Isumot gaya man dahi masidag, buyong. Nagmayat ti jay waig, papa. Buyong, naglamis ti danom na. Anya, nakadaanon kay Jay, Senyorita? Wan, tabaran ko nakno damaranak asumalog nga ugsa. Wano aling o amapan o binom? Awan mat. Anya dagit siya nakabitin alata, papa. Lagi diya, iti pagpraktisam apumaltog iya. Anya? Buyong, itad mo pa lang ti paltog mo keng kuwana. Wan, Mayor. At titipaltog ko, Senyorita. Agyaman na, Buyong. Sa nagasta ti panangawat mo, madisgrasya ka no kasta ti panangigam mo iti paltog. Dahito ito muna agamatan nyo. No, adda awatan nyo apaltog, Senyorita. Sorry, check namin amo. Sige, patputa manaimbag ti putan ti paltog. Kasli ka di, papa? Wan, ita. Unatem mapatib keren dagiti takyag mo. Albasan na, siriga manaimbag ti punteriya. Sa munto kalbitan ti katilyo. Okay, papa. Katja akin tingala ti una agkapaltugan. Agbilang akiti talo. Iti may katlo bilang. Kalbitemon ti katilyo. One, papa. May isa, dua, talo. Dandanin mag-asawa ti anak ka. Dandanin mo tayo ti panagmaymaysak di ti balay. Tatang? Apa yan nakadadayo ti turong dagiti matayo? Ada nga di pa kariribukan nyo? Ti dandanin mo panakiasawa anak ka. Anya? Tatang, kunayo idi ana say sayat no makiasawa akon. Kalpasan na agliday kayo. Malidayanak tag may sa aktor mi ti balay no isang pet na kan ni Miguel iti balay da. Wen gaya man niya. Diyak na panunot at may sakay to gaya man dito eh. No sumurot ak iti pakiasawaak. Dayta ti pagliddaangak. Tawan ton kadwak di ti balay. May gawa ak taw. Tano sumangpetak tao nga agapo iti taltalaon.
Sakto pa lang tagluto iti kanag. Anya nga tanoy bagak to ken ni Miguel. Nga umay kay tulangan makipagnaad kada kami. Anya, ay por Diyos, ay saan asyak kaya tanak ka? Ha? Mabainak ako ni abalayat. Ipaganan to pa ang mabutengak nga agmay-may sa diti balay. Wah, pato abanggis. Uray ka lang na paikisitikig tot, iti panagputog ti paltog, iya. Kas jay gayam nagputok papa. Kas no kumidag. Well, iso ano kalbitam ti katilyo, patangkanam dagiti ramay kandakyag mo. Tsak na puntaan jay lata papa. Gagangay day ta, tadamong pailaan ti pumaltog, iya. Da kayo man timang paltog kadagiti nakabitin alata pa ma. Buyag man no kasano yung apaltugan dagi jay. Sige. Buyam nga rod ta siya, timang paltog itimbiti ni Buyong alata. Napuntaan nyo amin dagiti nakabitin alata papa. Asintado kayo pumaltog. Adon dagiti na ikanta iti imbitasyon. No intanto pa'y nubigat. Sigurado ang mabasitantan. Dagiti tulangan ada iti adayo a lugar ti Santa Maikan. Apay ano pa sinay ka iti naunay? Gapo kini tatang. Ha? Apay ni tatang mo? Masakit ka din? Di, intay pa check up. No ada sa guban, ti bagin ha? Awan sakit na. Anda nga ro ti problema kini tatang mo? Malidayan. Gapo iti umadani na panakiasawak. Anya? Tapay. Kumaakat maragsakan, taidatagkan iti nadag ng altar. Malidayan. Gapo tagmay may santo kanon iti balay mi. No, iawid na kiti balayo. Una yun itatang mo. Mailapay lang ayak at lakayan. Saan mo paglalakayan dayta? Gagangay may kawan to. Siyempre, awanak to nakadkadwana para labakan para luto. O di, ayabanda ija balay. Agluludong tayo latan kadananang ko. Naibagatan ko na dayta, ngam di namat kayat. Mabain ka nung akin ni nanang mo. Ha? May kumamabay. Gapo ta, ada ka nung kamukbukuda na balay. Sakot, makikabalay kit din. Di na kayat, Miguel. Kan oray siyak mat napanunot ko mat asan na pintas no makipagyan pala ka na tayo. Apay ko ma. Siyempre, balo ni nanang mo. Ay, ni nanang ko nakmanlaangan. Kan oray man ni tatang ko. Mati akitaan, saan ka di? Sa bagay, pusto ka iti dayta. Talaga, naalas akitaan dagiti tao, saan ka di? Ang mga sa balin tupay, di pa panunutin da maipapan kadakwada. Iso, nasaysaya at no sa anan, Miguel. Magagaran ka ka din para iti sumarano at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarano ngayon kami patangatang. Buyong, umuna ka ni Jeba ba? Pandari mo ang tilugan tayo. Juan Mayor. Mabit lang, boyong. Apay senyorita. Ada ka di pa ibagayo? Sakbaya bumaba tayo. Mutoy mampay na itapalto. Tapadasag man nakalpitan. Aniya? Kaya't mo ba iti pumaltogi ha? Wan pa pa. Ewan, nga mawanan dagiti nakabiti na lata pagpraktisa mapumaltog. Saan lang nga dagiti lata ang nakabitin ti mabalin a pagpraktisan pa pa. Ha? Sige boyong. Mutoy ang tapaltog. Adtoy senyorita. Anya nga ro ti paltuga mi ha? Padasag man napaltugan jay sa bunganay pa pa. Nagdakkula na sa bunganay. Mula amin ni Miguel dagiti makikita yun dito'y, Buyong, Chloe. Paltog akon pa pa. Sige, kalbitom nga ro ng tigatilyo. Wan.
Oh. Napuntaan, senyorita. Oh. Good job, iha. Sapay la kuma. Taumalakan to kanyak nga sintado a pumaltog. Punagtupay ang masursurok mo lang, ti pumaltog, papa. Anya na Buyong. Apay nga damot nagpaputok. Itiwaig tinagapuan dagiti putok, Mayor. Oh. Agpason samot ng tinaibaga ni mama. Nga datulisan yagdakdakiwas ditoy. Oh. Sinalbaga. Saan kang agbutang iha? Tadda kami kinibuyong nga mangsalaknibkin ka. Gumabata yun, papa. Oh. Ang mga noado dagiti tulisan kat papatayin data diyo. Buyong! Bumabata yun, papa. Ang mga noado dagiti tulisan kat papatayin data yo. Oh. Buyong, imbaga kitay nga umunakan na bumaba. Nga maudodi ka. Tingka pa'y kita no sino dagiti nagpaputok. Papa, saan niyo kuman nga ibon ni Boyong amapan mangkita iti nagpaputok? Ang mga nagawan dati armas na sa dapatayan. Ah, Sandak abasta mapatay, senyorita. Tasintado akmat, apumaltog. Ken, awan kabutan ko. Uray asino apulano. Kat maiturod ko asang mun. hawanan ti ado paya palawag ken sao. Mapankan Buyong ta bumaba kamin. Urayin da kalatan iti antilugan. Matin sa manan tiroso ko. Nagkalikat ang tigas ko. Aniya. Ang tuldol o kamanay. Anya ayat ti kinagura man ti tiyan mau. Tatang, jaka mo. Nay. Kita anak medlatan. Agsao ka. Sumbatam ti saludsud ka. Anya manan ayat ti kinan mau aginura ti tiyan mau. Ko, anjay siguro kinan ko ahalo-halo. Nalamiisan man nga tiroso ko so akas tuyak manen. Nay. Ay, agora ka nga ron. Ay, nakagtimplay ti kape. No, mapudutan ti rusok mau. Sige man nga ron, tatang. Papa, agdan sa mo tanda kas ana pasama kini Boyong. Tapay nga ging gaitakat di tayo matla maurayan. Awan mo't kang tinanggagta sa balya kanalboong. Iso apat yak. Ngawan da ka sa napasamak ni Buyong. Iso kaguray talang iha. Mayor! Ni Boyong, iso day tan sungad. Ngap. Oh. Anya timbaklay na. Papa, natay sa mo takalding jay baklay ni Boyong. Sana kalding ihatad na sana na. Ug sa timbaklay na. Mayor! Nakajakpat akon! Adan parat yan tayo nga ugsa. Nanganami ti day tanatay nga ugsa, ha, Boyong? Naala dagiti manganop, senyorita. Dahil titinanggag tayo akaral buong itay. Ti amo ket tulisan itayon dagiti nagpaputok. Nga manganop mo't kayam. Ang kasano anaalam da ita, Buyong. Amo dagiti manganop. Amakan na wandak, Mayor. Kat itay nakita dak. Amo dalatan nga adda kay mat ditoy. Mayat nga diyak magustuhan ti umay da pa nagbasak-basak dito Buyong. Amo da nga agungot kayo, Mayor. Ta private property da ito yung lugar. Iso at ti panangay ayo da kada kayo. Kat ti panang tedda ti na ano panda. Alagarudan. Ikargabon iti likod tilugan. Tamabantayon. Hidjay ton balaya partyan da itang ogsa. Ay, Miguel, papanamta nakarubwat ka matbaraw. Mapanak iti balay da Mayor, nanang. Ha? Apay, pinaayaban na kamanan ni Mayor? Saan? Ngamkit ni. Siyak ti aday baganakin ko na. Anya ti ibagam ka ni Mayor? Iti ipapan ko iti sigon nga aywana kadagada nanang. Nakita ka mabalinan at tibbaen. Dagiti adabunga na asaba. Ken mabalin pa yung aburason dagiti naluman apin niya. Anak, tapno awanan ti Riri, kit baybay amon dagiti ay. Saanan asi ka ti mga aywan.
Adda pa lang karbangak nanang. Iso akasaritak ni Mayor. Jak magustuhan ti papanyo ijay Placido. Tapay, anak ko nam. Anya ko matdakas na, aber. Naibaga ni Boyong as sinersurwam ti anak ta pumaltog. Juan, agpaiso, tag gusto una yung makasurusuro. Saan mo kadingaan mo, amabalin nga isunto ti pakaisagmakan na dayta? Niya pa kay sagbakan. Nasaysaya at no muna. Tapno masalaknipan na tibakina. No adag panggapitidakas kinuha na Agripina. Anyat serbi ti bodyguard na. No di na masalakniban ti anak ta. Saan nga amin agundaway? Kat mabantayan ti bodyguard na. Iso anasaysaya no amuna mo ti pumaltog. Simperkwen. Saan kan nga guwet Agripina? Umay kakit di. Mapantay ti ayan dabuyong amang parparti itinsang petmi nga ugsa. Kasano ti panakaalayo ijay nga ugsa? Saan ada kami tinakaano Agripina? Asino nga rod? Lagi tinaysarong amang iti dahi apaset ti bantay kim malugong apaset man ti daga. At dalata naturad nga agbasak-basak iti dayjay adaga tayo. Idinto ta nakaplakard lang nga roda na private property. Kinagbaysuna nagbuteng ti anak ta. Ngamin, nakangeg kami iti kanalbong ti palto ngaggapoy ti way. Gayam, dagiti manganop Agripina. Kinumprontar mo ko maidahan eh. Saanan, kat inteddakas pangayayo kaniya, tinaano pandagaw sa. Wanang no agbalinton nga eco park dayjay adaga tayo. Sa adamanan agpaputok amangan op. Amangan no isunto ti pagbut nga dagiti turista. Awan ton dagdakiwa sa mga nopilyahe. Gabot ang mapapintasan kas Eco Park. Siguraduam, honey. Tama nga no saan tumatla kaya tapagpasyaran dagiti turista no adamang mangagdang agpapaputok iti paltog. Diyos ko, saluwanan niyo kumati anak ko, iti papan na iti balay da mayor. Awan kumati dagas a mapagdang na. Kat makasangpot tumatla ang asikakaradkad. Adag tuk-tuk-tuk. Asino at adayta? Mabitla ang umayakon. Naimbangal daw mo sa loud. Ay, di, abalayan ko na ka. Tanay, tandanimot na nagkasat na kiti anak ta. Ay, uwan. Masapul asanayan tante at tinawag iti abalayan. Naimbag man tayo may kabalayan. Ay, di ko mamigil abalayan. Anda ko mapapanan may. Ay, pasensya kan abalayan ng awan mat itati anak ko. Ay, sa dinaw, tinapanan na. Di pa'y matimay ijibalay. Nagpakada ama pa iti balay da mayor. Anya nga ti ibagaan na ni Mayor. Kaya't nakano ang makasarita ni mayor. Panggap ka dagiti mabalinan nga apitan amula na ijay turod kim malugaw ng abalayan. Apay, anya ka diti kaya ta maaramid jay anak tayaw. Kaya't nakano nga isupay laang kumati mga apet, tibunga dagiti mula na. Anya, panagkunak abalayan. Sana kayat ni Mayor. Ta napeklan nga anto kabda jay. Isumot ti kunak. Nagpilit matlata na pan abalayan. Lagi masakit din to'y pinabaitan nga og sa buyong. Wen, Mayor. Agawaan niyo tag sila. Wan, may mayat dito'y garahe. Ang nagyanan tata na para-parir. Wen, Mayor. Apaya di mo't umay makipagsida da madam kini senyorita. Madamdaman to kano amanganda buyong. Kaya damot lang at tatag sida to'y pinapaitan nga usa, Mayor. Saan da pa yan nakaramraman ni karito sa iso adya ka mo? Ngem numaramanan da. Amangan, no di danto nagibati iti para ka data. Iso na say-sayat nga umunata na mangan buyong. Wen, Mayor. Agdao maya sa nga ili, Mayor. Agdagdor-dorbel iti gate. Sino nga taday taong may adisturbo? Bueno,
Naangot na to'y si Datang Ogsa, katumay mo't magipag si Dabuyong. Nakitaan, Mayor. Sige, no asino man dayta, pastrekam, taumay mo't makipagkaldo, iti pinapaitan nga Ogsa. Anya? Napan ni Miguel iti balay da mayor, tatang? Way, ibagana ka na nga isupay lang ti agapit, kanang timulan na ijay, malugaw. Unahin ni Miguel. Inikat ka lang arudan na para aywan. Kahit na pailaang isot agapit ka dagiti bunga ti mula na. Minsan, saan tayo mo? Iti mababalaw ni Miguel. Kaya isaw ti nagregre at nagmula. Sa ita, sa balay, ti agapit. Sa bagay, ngam panakunak. Saan lakid din ngay palubos ni mayor? Nga apitan pa lang ni Miguel ti bunga dagiti mula na itchay. Dahil tamag ti pamatay. Ay, magura ka man. May sabalik man ti saritaan na nakaw. Apay, anya ti malagipyo. Naibunong nyo kada amin na pinaaramid yung imbitasyon para iti kalay sayaw. Basit lang ti nabati, tatang. Dagiti langan na iti adayo. Nasayaat mo no, dandan ni maibunong amin ng imbitasyon. Nangam, talaga ka day? Adi yung imbitaran ni Mayor? Ha? Saan, tatang? Tay kunakon. Diyak kayat ama kita day chay akarasaan. Iti altaw ti panangidatag kanyak ni Miguel. Iti nadaet nga altar. Payakas la kagurguram ni Mayor, anak kao. Basta, diyak kayat, tatang. Diyak kayat. Natakadesa na nasaya at ngayon naramid na kin ka, iso kagurguram. Awan, tatang. Apay nga raw, nakas na napudot ti ulom kin kwa na. Gapo ngamin iti aramidin nakada kayo kin ni Miguel. Dahil ti makagapo. Masurunak launay kin ni Mayor Placido. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagkasat kakit din, Miguel. No sikapay lang ti mangapit kadag iti mulam, iti dagag, ijay kimalugong. Rabang nasyak pa lang kumatagapit, Mayor. Saanan? Tayo dikat kang arudan, akatalit ko. Wala ang Mayor. Sumatengkan! Diakon kaya tatengkan dagiti bagam. Iso atin nasayat, agawid kan. Tukab kayo. Pato apangkes! Anya di bagam? Agawid ak narodan, Mayor. Kiamok no nagsasawan na kitayan iti sana nasayat. Hala, agawid kan. Agawaam ti masibet. Ang mga nuan yapay ti pagbanagan ti salitanda. Talaga nga ang tukab day dyan, Mayor. Nung nagsarita ka rin iti kakailyan ni, kaslang, hela nakasaysaya at launay. Miguel, isagdag mo taginom. Tama ka numabartek ka, anak. Bayan lang, nana. Talaga kahit ko ti mabartak. Maluksawa ko na kini Mayor Placido. Imbagak lang arudan kan ka. Anarigat mo ama paanugot ni Mayor, iti kayat mo. Nagpilit ka matlat anapan. Una yung tikas to'y abiyag, nanang. Siyak tinagrigrigat anag mulmula. Ngamita, sabali mo ti agapit. Bayamon anak. Ni Apo Diyos latan ti mangisublay kadagiti napukaw mo apigsam anag mula nga apitan ti sabali. Amira, sayang ti planok nagpatakder iti kalapaw tanto iti rayjay alugar. Asigod at artariwidwidag. Bayangan. Mabalin nga danto na saysaya at plano ni Apo Diyos para kadata. Wana, Mira. Kasta na talaga. Awan gayam. Nakasaritam ka di mutlangan nagiti kunkunan nga abay into nagkasarta. Wan, kompletong ti abay. Best man, maid of honor, kada flower girl. Awanan ti pakarikutam kada vijay. Nasayaat nga rin no kasta. Kasla makikita kung kinabunggan to ti kasarta. Pasensya ka na kuman, no gastos kayo iti dakkel. Awan na nyaman na.
Nasken ang mapadayawan ni tatang mo. Tay di pa'y kat. Isot ibagbagana. Ano, ikasar ka? Tay kunada nga in grande. Ado nga min dagiti kakabagyan mi. Kastamot nga ado ti gagayom ni tatang. Kat saan na akayat ti mabainan kadakwada. Sa bagay, maawatak mo't kiti, Amira. Agyamanak, Miguel. Nakagasgas at ta si Kati na tumpungak. Ora siya, nakagasgas at akmat, Amira. Gapo iti panangaklon mo, iti ayat ko. Ken, kang ronaan iti amin. Tiyaan nugot mo, nga idatag ka iti nadaig nga altar. Mayor, dandanin ti aldaw. Apa nagkalay sa damingil ka namira. Awan pa iti ginatang yung regalo yung kadakwada. Gapo, mo, kati nakimbitaran ni Amira, Boyong. Di saan yung arudan arigalwan, Mayor? Apay nagkatawa kayo, Mayor. Anya ti plano yo? Gumatang agtumatlaang iti regalok kenkwana, Boyong. Anya, awan amuyo adina kay imbitaran, Mayor. Kasano nga rod ama ito dyan ti ginatang yung regalo yung kinkwana? Di si kanto ti mangipan, Boyong. Ha? Mayat lata, Mayor. Tapambarak tumutan, ama kidaya. Masaludsod ko man, Mayor. Anya ka diti plano yung regalo kini Amira. Ha? Secret, Boyong. Ngam, ikang kadiklo. Anya, Mayor. Makapasigar. Titad ko ang regalo kang kuwano. Ay, anya dayjay, Mayor. Mabaling ka diya, Mama. Lading itag. Ngamsan ko amay baga. Kayat ko. Anin tulang Amira ti magamo. No, anya ti regalo. Iha, saan punto ko man nga ulitan ti mapan agpraktis a pumaltog? Tapay, mama. Di yung kati kayat ama kasursuno, ah? Kayat ko matiagbali nga sintado a pumaltog, akasken ni papa. At adda amay sagmak ka no amom ton ti agig kami ti paltog. Iso adyak kayat a masursurom. May mayat no makasursuro ak, mama. Tapno damot panglaban ko, no adadagiti agpanggap kanya kiti dakas. Awan ti makaiturad a mga ramid kan ka iti dakas, iha. Anak na ka ti mayor. Mama, uri anak-nak ti mayor. Addan tulat tamot dagiti tuso nga agaramit iti saan ana sayaan. Iso na say sayaan, namok mo ti pumaltog. At damat bodyguard mo, amabalin amang ikalasag kan no adda pang paggadam. Saan nga itagnanayon kat mabantayan dak ti bodyguard ko, mama. Iso adidak ko malapdan ang makasurusuro a pumaltog. Nasken na malipas kong pera aradwak. Katlandan to man papanan mi kina Amira into malam. Hey! Ha? Ito cellphone ko. Oh! Oh! Sino nga tato yung mawawag? Di mo abogado makarya. Hello, attorney. Imawag kayo man. Anya? Adda mayat a makisarita kada kami kinitatamatsyas iti opisina yo. Kanon to, attorney? Kan, asino ti mayat a makisarita kada kami? Sige, attorney. Ibagak to kinitatamatsyas. Wen, attorney. Umay kamton intong bigat. Okay. Bye, attorney. Miguel! Miguel! Ni tatamatsyas. Ano yung tatibaga na? Mabit lang, tata. Urayon dakbit. Anya tayo tinabungon dito regalo. Pangtadan niya tida ito eh. Awan pa'y matnagan na no. Asino ti papanan na? Para kini Amira day tayong ton agkasar, iha. Anya? Gimatang kayo iti regalo yung kankwana?
Awan pa yung matintad na nga imbitasyon, mama. Mabaliin nga inyud-udi da tayo kada papam. Saan ba't amabanglas ti ginatang ko? Iso nga itay napanak ki mall, kimatang akon. Gumatang at tumatan iti regalok. Waniha, may mayat no makagatang tayon iti regalo tayo kani Amira, asikod, akatulong tayo. Addan sakit di importante nga ibagayo Tata Matiyas. Tadinanondak pa dito pag-araradwak. Talagang adda baraw. Taimay ijibalay ti Municipal Agriculture Officer tayaw. Ha? Kat kunana, nga addan di urayan tayo nga ayuda para kadagit ti manlalaon. Ay na, nagsayatan no kas Tata. Anya di ito ti masignan nga opisina. Kas ka di? Wano bini, wano abuno? Bin-e ken abunaw. Maud-udi ka na di kas. Kasta ka di? Kanon tong tintay panangala karagiti ito da nga ayuda Tata. Kunada, entay to alahan no bigat iti opisina da. Unang adamat papanantayin tong bigat Tata. Sa dinaw, awan mat amak apapanantain ton bigat. Iso nga rod ko mati bagak mat kada kayo. Tay mawag ni abogado Makaryo. Nga da kano mayat amakisarita kada tayo iti opisina na inton bigat. Asinaw, Don Julio kano Tata. anya, ni Don Julio. Kaano pa si mangpat dito Pilipinas? Amoyo day jay Don Julio Tata Matiyas. Una, amok unay. Taiso, ti... Ni, tanya Tata. Apay adiyo ituloy tagsaw. Asino day jay Don Julio. Iso, tinapingot ide akalablaban ni Mayor Placido iti politika. Iti negosyo. Iti saan pa yan, napan iti Amerika. No kasta, agkontrada mo't kini Mayor Placido. Wait, kat ibilang ni Mayor Placido, asiit iti karabukob na da Don Julio. Isumot lang nga kayat na tayo kasarita ni Don Julio. May papan iti ilablaban tayo apan nakareforma ti daga ni Mayor Placido. Papa, ni Boyong, sa dino kayan na? Adda iti garahe. Agkakarwas. Apay ka di. Ada ko mapapanan mi? Malaman ngam sa dino pa lang di papanan nyo. Wano, adda ka di nakawi sa mapadaya. Iso ngagpadrive ka kin Boyong. Awan, papa. Ngamkit ni, mapanak iti mall. Asado ta kag drive. Iso nga yabak ni Boyong. Taadan to para bitbit ko iti katangit. Anya ti gatayam. Abay, ado aya ti masapol mo wenno gatangam. May salang matkiti. Hangam na tagsan, papa. The washing machine, tigatanga kapabagkat kuntukin ni Boyong. Anya? Washing machine? Idinto tadamat washing machine tayo nga oreladwa. Dayjay to ti regalo kada Amira kan Miguel, iti pa nagkalaysada, papa. Anya? Gumatang ka iti regalom kadakwada? Kat di mo pa'y amo no awisan da kay di kasarda. Imposible, asaan na tayong imbitaran, papa? Idin to sigod akatulong tayo ni Amira. Ala, nasaya at no mapanunot ni Amira ti mangimbitar kada tayo. Ngam, kasanon no saan? Asinon tong aro ti mangipan kadagiti regalo. Anya ti kunayo, tata? Mapan kayo to, yan ti opisina ni Atty. Macario inton bigat? Uy, anak, tasimbang pet kanaw ni Don Julio. Kit kaya't na kami makasarita ka ni Miguel. Anya nga tatay, bagahan na kada kayo. Kaya't na kami kano atulungan iti ilablaban mi apan nakareforma ti daga ti Mayor. Anya? Saan ka di amamutang amang tulong kada kayo? Di na ka dinadamag, di pa nakapapatay ti muna ng tulong kada kayo nga abogado? Diyak lang no amunan ti pan nakapapatay da di may nga abogado may. Amang ilablaban iti pan nakareforma ti daga ti Mayor. Tatang, numakasauyon to dahil Don Julio. Ibagayon to tinapasamak iti dahil muna anang tulong kada kayo. Uy, ibagamin to ka ni Miguel tapos na amuna ti saksakbayan na. Diyak rin pagarop nga oray sika.
Nakagatang kamutan iti regalom kini Amira Agripina. Gaputan ay saro nga kay Mol iti kalman. Iso nga insa par kumatan tigim matang iti regalok. Ngam kasanon? Kasanon numalipatan ni Amira ti mangimbitar ka na tayo. Imposible day tang ibang bagam, honey. Takasano ko maamalipatan na ti magawis ka da tayo. Idinto talaga baybayag ang nagkatulong dito'y balay. Malala. Nasaya tunay no at dan tumaawat tayong imbitasyon. Ngam no awan. Di ka itong atamabain na mapan when numangipan ka dagiti regalo yon. Ha? Agripina? Amira, dandanitan malpas amin dagiti masapsapul tang agkasar. Katamom, nakaragrag sa kaklaunay. Di ka unay. Ang mga numanapsam di agragsak kat maatake ka pa'y. Ah? Di pa'y nadanon ti sigsigamhal daw. Ay na, ikarkararag ko. Nga apa man na malpas ti kasarta. At danton aragos ti bunga ti ayan ayata. Anya? Apa yan na pamulagat ka? Wano, di mo kadipay kayat ti agsikog. Ni? Saan man kayat ko lang unay, Miguel. Kung amin, Ha? Ni, apa ay? Agluwa ka mo tan? ni, saan? Saan, Miguel? Anya saan? Idinto ta. Ni, makita man. Napulingan aksa. Ha? So, makaluluak. Anya? Una nga, saan mo tanagangin? Anya ko mati nakapulingaw. Napulingan ak. Isong, awan na nyaman da ito, Miguel. Apa, nagdagsen. Boyong, anya na itaginatang ni Chloe nga irigalo na kani Amira inton agkasar. Nagdakkel mat tinakay kartunan na. Ay, nasaya-saya at ninto senyorita ti pagdamagan nyo, madam. Yak, kaya ti makabasol. Aglalo kat pinairas na pa'y itay pinabungon na dahi ti regalo na. Maan-ano kumano si kalatan ti pakaamuak. Iso nga ibagamon ano anya to'y ginatang ti anak ko nga irigalo na. Maman, washing machine data. Apay, saan ka di anay baga ni Papa kada kayo? Imbagakmat kan kuha na itay, no anya ti mapan ko gatangan nga regalo. Sana na'y baga iha. Sa sumangkaot trumat na ito'y aboyong. Di na kayat nga ibaga kanyak. Narigat ngamin ti makabasol, madam. Sige, panawan kayo pa'y dito, kini senyorita. Iha. Kasanon numalipatan na tayo nga agpaiso nga imbitaran ni Amira. Nukas tanto man bilang, mama. Di pa'y pantay tulatan kinibuyong, dagiti regalo tayo kini Amira. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mayor, adda kayo matlagayam dito'y. Itay pa'y abirbirukan kayo. Aba, yaberberukan na. Ada ka di bagam? Iti panagkuyog may tay kini senyorita anapan ijemol. Kit agda na sa hagap ko adamag, mayor. Ha! Ano man ta na sagap mo? Di na ko mapaggagaran, Boyong. Si Mangpet kanon ni Don Julio. Anapingat akalaban nyo iti politika ken negosyo, mayor. Ah? Adda manan buong ti ulayaw. Niya? Oh, pato apangkis. Umay ka di manan mangriribok? Kastan sa ti panggap na, mayor. Tako na pa'y tigayam ko akarubada. Kaya't na kano akasarita dagiti katalunan nyo. Niya? Wah! Saan na mabalin na? Tanya ko matibagana ka dagiti katalunak? Wano? Sugsugan naman tida, tapno kalabanan dak? Matuloy ka din at lang inton bigatipan nakipagkita yo kini Don Julio. Una na. Nabagan amin ni Miguel lagi ti kakaduamay. Agkikita kami to amin, iti opisina ni Abogado Makariyaw.
Nadanaga na kiti pa nakipagkita yung iti day aton Hulyo. Apay madanagan ka. Itin to ta saan mo't akong trabida at kasinarak may. Madanaga na. Tanumamon ni Mayor, sigurado, pagpupudutan na kayo manan. Kat amang nga danto manan mairisang tibiyag na kada kayo. Saan man at ilaada apang panunod manakaw. Sana basta makaaramid ti mayor iti saan anasayaat. Dadasal salakniban na adayaw kan reputasyon. Kasta ti pamatiyo tatang. Ngam, amang adadiyo amo apang panunutin ni Apo Mayor. Boyong, irwar mo tilugan iti garahe dadda papananda. Sa dinong, Mayor. Iti balay da Miguel. Kaya't ko alapdan ida iti pan nakipagkita da kini Don Julio inton bigat. Anya? Kat apay nga rod ani Miguel ti kasarita yung Mayor. Ni kumala kay Matias kaiso ti presidente daman nalon. Pato apang kis? Di ka kadyag pampanunod mo yung ambom. Analaos tigura kan niyak ni Amira. Sa mapanak iti balay da. Ha? Ay, undayam, Mayor. Huh? Ay, sorry, Mayor. Yak na panunod nga dagayam at traso yung ni Amira. Ang iwat mo. Amangan wad na makanggagpin ka Boyong. Awahan, Mayor. Dudo ata lang dito eh. Kaumamlat at ang iwat mo panggap iti napasamak iti kina Amira. Tanum irwar mo. Kuidaw ka kanyak. Tadilam ngay korkor ko iti manok mawatam. Uwan, Mayor. Mawatak. Nalipatan ni papati paltog na iti remote na kinipoyo. Ano nga tano patasik manan takin sayo Apo Maltog? Oh, Chloe. Ano dayta? Paltog matay ka mo. Nangalami ti dayta. Paltog ni Papa daytoy, Mama. Nalipatan na iti remote na kiniboyong. Oh, apay nga ron nga igamham. Idulin mo. Ipan mo itinangalaam. Kaya't kumanan tag-practice, Mama. Anya? Kunak matadyak kayat nga agsursuro ka nga agigam iti paltog. Kaya't ko ti makasursuro. Kat nadamit laban ko, no, dagpanggap ka niya kitidnakas. Taasino ko matimakay tured amang dangran kan ka. Idinto ta anak na ka ti Mayor. Mama, kasi tinakon-akon. Adulat ti dagiti baribar ti panagpampanunot na. Iso nga ora agungot kayo. Ituloy ko latat yung sursuro, Apo Maltog. Mabit lang. Umaya kon. Ingatan na Amira na ito eh. Mayon, Naimbag ngal daw mo Miguel. kunak man lang oh. Asino? Apay at di may tuloy. Adda ka di Aurora ay masangailing. Ni Amira, Mayor. Iso ti urayak ta ada pa panami. Apaya sana si Katimapan di balay da amang dagas kan ko. Gaputa nagtulag kami kay iso ti umay dito balay, Mayor. Isumad lang nga di nakpastragan. Tagdamad gayang paspasong adam mabisita. Ay, uwan gayam. Nalipatak matan. Sige, sumrek kayo, Mayor. Sanan, dito'y latan ridaw, di pangibagakin ka di gagarak. Anya ka diti bagayo, Mayor. Nalamag ko asimang petan ni Don Julio. Kat kayat na kayo akasarita akatalunan. Pudno ka di. Uwan, Mayor. Pudno. Kan nabagak pa yan, dagiti kakaduani. Agkikita kami amin iti opisina ni Abogado Macario intun madamnama. Pato pangkit! Yak kayat ang makipagkita kayo kan Don Julio. Anya? Apay, Mayor. Gaputan mo! Sugsugan na kayo, alumaban kaniyak. Saan nga tamat, Mayor? Kanay bagamin kini attorney, ti panagdidinanon ni iti opisina na. Tapagpungpung tutindak ka di, Miguel? Awan ti rumbang nga kapong tutyo, Mayor. Tawan mo't ti madingar aramidan mi. Anyang awan? Idinto tagbirbiro kayo lata iti kadwayo. Tapno ad-adda ang mapapigsa ti pakinaka mo yo. Alumaban ko niyak. Bidot deta pa nang ipapanyo iti panakipagkita mi kini Don Julio, Mayor.
Tinasayaan. Ibabawi reta apang gipyo apan nakipagkita kini Don Julio Miguel. Mayor, di na kam kumabot-bot ngan. Kundi na kam kumapag-aramidan iti saan anasayaan. Tawan mo't madingar aramidan mi kara kayo. Talaga anatang kendi ulo yo. Agpapada kayo kami na. Kaya't yung kadingik kating kayo nakatalulak. Amuming amoy tilintag, Mayor. Saan na kam basta may akatalunan nyo? Dito'y latan likod ti balay ti pagyanak nga practice nga paltog. Uragat na nga tumatianat ni. Awan ti makakita kanyak asapani. Palaksid lang, ti panakangag to dagiti karoba mi ti putok. Anya ko man makangag da iti putok ti paltog. Lisensyado mat ti paltog ni papa. Teche ti paltogag. Patak ana impat ti putan ti paltog. At tita, masapol nga at talinaet ti tamudok, iti gatilyo. Bayat ti panang sirsirit ko ti puntirya at apaltugan. At tita, sirikat ka na ibang. Itang! Apay nga da nagasog? Parta kampay tiyag pataray buyong. Nas ka na makadanon tadago sa iyo ospital. Kasla tumayaban tinagluganan tayo, Mayor. Ang mga nung madisgrasya tayo, naisagad ko ti siling niya doon. Patwa panggis. Uman-anap ti pan nakalipat ko ti paltog ko. San kumaan na disgrasya ni Agripina. Salbag! Nuwapay kat namin anak ibiyangan ni senyorita, Mayor. Tawag ko. Ni Chloe. Isumanon ti umawawag. Hello, iha! Darasin niyo po matiumay dito ospital. At nervyos ako na yun itinapasama ka ni mama. Matay lang ni Mama ang basol mo. Saan ka mapakawan? Numabalo ang adirbang na Chloe. Pagkawanan na ko mapapa. Aksidente tinapasama. Halawan. Agsarita tanto. Sige, kastapat. Agyaman na, tayo may kayo amin, kakadwa. Aguray tayo lang. Uray kit agturong kanon dito ni Don Julio. Nasay-saya at ng isuntumot laang ti pakaamuan yaw. Iso nga orayin tayo. Tatamatyas! Apay Miguel. Anya ti bagam, takas taon na ti apuram ngay masidag. Nagkapamaya. Adanapan ko ginatang di tatyangge, tata. Kat nangag ko apag-iistoryaan nagiti padak agimatang. Anapaltugan ka nun ni Doña Agripina. Anya. Sa dinaw, tinakapaltukan na. Kan anya nga rodan, ti kasasad ti asawa ti Mayor. Diyak mo, tata. Tay-tayag sa ludsudak ka nagiti agi-istorya. Inamot ammo ngay baga. No anya talaga tinapasama. Sa dinutayan ni Mama. Papa, pagkawanan na ko ma. Papa. Oh, mga patwa panggis. Di nakarakuban. Ti sa lunsod ko, ti sung batam. Anya silitian ni Mama mo. At dahil ti operating room, Papa. Apay ngamin. Ngay ti arubayan tayo tinagpraktisa mga kapaltog. Di ka kumanapan iti bantay. Tori ibos mo ti may sa magasin. Pagkawanan na, Papa. Tsaking gagarat yamin. Kun, amok. Ngam di mo ka di napanunot. Nga amangan no at dati mapuntam. Jak na panunot na itan, Papa. Kanjak matamu a peligres iti agpaputok iti kabalbalayan. Iti dahito yan napasama kindi Mamam. Kasladyak kayatan. Ang makasuro ka apumaltog. Papa, please. Saan ka kumalapdan? Pagsayatak na mok ti pumaltog. Wan, ngam kasanon. No adang tumanen madisgrasyam. Kasi ita, mismo pa'y ani Mamang mo. Kat numatay. Saan ka lakit di ang mapakawan? May turedag ka di alaksidan nga na. Nukas paganigan tamatay ni Mama kapoy ti aksidente pa nakapaltog na, Papa. Ikararag mo langin ang makalasat ni Mama.
Adda kay matgayam yung tatang. Kumusta tinapanan niyo? Naragsak kami amin ang nakipagkita ka ni Don Julio anak ka. Amin kami akatalunan ti Mayor. Kat pinasarabuan na kami ti $50. Anya? Unay na kinasayada ya Don Julio, tatang? Talaga nakasaysaya at unay anak ka. Saan pa yan nagbalay o? Amo na ti tumulaw ka iti pada nga awanan. Ti kadilang panangtid na iti saraboy ya adolyar ti rason? No apay ang nakipagkita ka na kayo? Awan ka din ti sabali ang nagsasaritaan niyo? Adda, ako na atulungan na kami kanaw. Iti ilablaban mi apan naka-agraryo ti daga, asuksukayan tayaw. Dahil ti pagamam kak unay tatang. Saan nyo nga muna niya ti pampanunutan ti Mayor? Saan nyo nga muna niya ti kabailan na ngaramidan ka na kayo amang konkontrakan kwa na? Saan ka amadanagan, anak? Milyonaryaw, di mayo tamang tulong ita kada kamay. Kabailan na timang bayad, iti oray manong abogadaw. Tapno mailaban nila ang tinabayagan, natartarigagayan may. Kasadungatan, numatay ti asawak. Salpag, dahi ka rin ti dusak. Tinaramid ko ang pasol. Oh? Yun, minsan nabuti tinagawangan nyo iti anak. At naman ang linukatan nyo. Kaya't yung sama ti mabartak. Talaga kay kutang bartek mo yung. Wala, tumakay ka nukay mo. Agtugaw ka tadanggayan na kuminom. Dito di baso. Oh. Uwan, Mayor. Inwaryo gaya mon, ti ulasan nyo nga state side nga aral. Juan! Oh! Dito, takay mo na kanupay lasaom. Inuman ta amin. Takitidoldolin ko nga arak. Anya, ay saan, Mayor? Tama nga no di tanton makapaglinasin. Numabartak taunay. Man ano ko ma? Kaya't kung arod ti mabartak. Saan nga arak ti solusyon ti problema yo isa, Mayor? Saan niya ko mga rod? Saan kumot na matulungan? Dagiti doktor ang mga agasi ti asawak, kasanak mo na doktor. Mayor, ti panangsango yo iti arak. Kat nadlaw ko nga ad maburiburan unay ni Chloe nga anak yo. Husto ti bagbaga ni Agripina. Sana mabalin ngagsursuro ni Chloe a pumaltog. Ngamimpilit ko madlata. Awan ti akin ba sulit tinapasamak, Mayor? Uray ni Senyorita Chloe. Aksidente tinapasama. Diyak ka mo. Hinumapay. Hanggang saan mo ito mabalin? Diyak pa basulin di anak ko. Idinto tayo so tinakadisgrasya iti inana. Mama! Saan na kami kumapanawan kini Papa? Namatay ka! Laksida na kanumatan nga anak ni Papa. Isa pa nga siyo, Mama. Agriing kayo kuman. Mama! Mama! Ano? Agararang ni Mama. Diyos ko! Magkapuutan ni Mama! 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 Ay, Mama! Anya ka din di mapaspasamak ka na kayo! Doktor! Nurse! Tulungan dag! Ni Mama! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Limbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mama! Di na kam kumapanawan kini Papa. Mama! Nagaragan kayo. Ay, Diyos ko! Sapay lang kumata magkaputan ni Mama. Mama! Mama! Mama, please! Agring kayon! Mama! Mama! Diyos ko! Mama! Anya ka din di mapaspasamak ka na kayo! Mama! Doktor!
Sige, Boyong. Uminom na lang ta. Nabartag kayon, Mayor. Pustulan. Isardeng tan ti uminom. Sa nagpaya na bartag. Oray uminom damay di 2 botilyang inside, Boyong. Abay, taanyo ka di ang mapanbantayan ni Senyora iti hospital, Mayor? Hinton rabilat dan di baban ko. Kadwa ki anak ko. Iso nga, uminom na ba eh? Tumawag ka, dumay di bulutan. Uwan, Mayor. Datiyawag ko. Sungbatan niyo, Mayor. Ang mga ano ni Senyorita. Wala mo, di nagsuruan. Sulbag ka. Hello, Chloe. Papa, umay kay ko man dito ospital. Mabutbutang ako na hindi ka sasaan ni Mama. Anya? Oh, pato abang kisos. Anya nga rin di ka sasaan na. Tsak pa mo tapi nanawag kita idayan na. Nagkayabak iti doktor. Saan ang palasim rakaking kaita? Gamad na ka din, doktor, amang damdaming kingkuana. At dan papa, doon nagiti do doktor ang mga sasikaso itakan ni Mama. Pato abang kisos. Nasayado ka na. Sige, umayak din tayo. Itamat lang. Purahin kayo ha, Papa. Tarasin niyo ko ma. Kat niyang nernerbiyos ako na yan. Juan, urayin na kami. Tadi ka makatayap ng away dito. Sige, bye. Gel, papalamta nakarubwat ka man. No, ada ka di manin asikaswan nyo kini Amira. Awan nanang. Gaminak man iti balayda. Tawisip ni Tata Matias. Ngayon kamot sarungkaran ni Dunya Agripina iti ospital. Anya, tadi kay ka di mabuti nga mapan. O iti paltog, tinaka-ospitalan ni Doña Agripina. Kat amangan no. Nanang, saan kaya madanagan? Amon nagiti pulis no anya talaga tinapasamak iti asawa ni Mayor. Anya nga road ti talaga anapasama. Asino ti awanan puso anang paltog kini Doña Agripina. Sigon iti investigasyon nagiti pulis nanang. Aksidente lang ang anapaltugan ni Dunya Agripina. Kasano anapasama ti bagbagam asaan anay gagara apan nakapaltog ni Mayora. Pinakibyangan ni Chloe ti paltog ti amana, nanang. Nagpraktis iti arubayan na. Katkas jay tinapasana. Kayat mo asawan. Kayat mo't ni Chloe ti agsorsoro a pumaltog. Wan nanang, ngam tidakas na. Saan mo't nga itinatalgad a lugar tinaginsaywan na. Pato abang kis. Di magsinsamad di ka sasaan ni Mango. Tapay nga. Papa, naibaga dagiti doktor ang nagkaroon ko no ti kasasaan ni Mama. Numatay. Tay ko na ako. Di ka lang nagpagpakita ka niyak. Tasan ka ang bakawan. Di kay kumangat ang suwi ti gas na Papa. Pag nervyos ako na yan. Kas napay lang ti bagmagayo kanya. Basol mo kami, tinapagtangkin ko ara. Kasarupay dagiti negosyo tayo numatay. Masino tayo mangipatay. Agkaranag tayo Papa. Tabarang na makalasat madlang ni Mama. Daka mo. Itinapasamak rin ko ara. Saan ko ba yan na masurutan dagiti aramin ko? Kadupay ti agur-uray at trabaho kanyak kay munisipyo. Kinaygayat ko tinagbartag tamariribo ka ng unay. Ito tao. Mabit na ang umayakon. Sino nga tatiyo mo sa ngayon? Naimbag nga daw mo, Amira. Miguel, si Kamat Kayam. Sumurag ka. Agyaman na. Nitatang mo, ada ka di? Adda di talikod ti balay. Agpakpakan ka dagiti manok kan pato. Ada ko mapapanan mi. Bareng kayat na. Sa tino? Mapan kayo ka di ti balay da don Julio? Saan? Income ko may di ospital. Tasarungkaran mi ni Dunya Agripina. Ha? Amang ano kahit mo ti umay. Ay, saan Miguel? Diyak kaya, nakayulatan. Ado ti trabaho. Kan, diyak may nakalabakan nakadanos ti balay. Unangan, sigod nga amom ni Dunya Agripina. Katrabang na, bisitahan ko mamat. Nang ronak at, kunada pagduadoan ti kasasaan na. Basta, dakayulatan ti mapan. Ha? Diyak kaya makita nitong kasito. Kasla day bagbagam. Ha? Wa, di ko na,
Adi ti bagbagi kan ado nga ron ti aramidak. Isuada kayo latan kan tatang ti mapan. Alhan, Ah, mapan ka ti ani tatang di talikod. Adda di tangagpakpakan iti manok. awawisek nga mira tata. Talo tayo kumaamapan mang sarungkar kini Doña Agripina di ospital ngam madi kanunot ti bagbagi na. Nala, saan ta napilitan no kung nana amadi ti bagbagina? Taamangan no kumaro kat aggurigaw. Ah, wen tata. Tatayo latan ti mapan. Lumatay ni Doña Agripina. Sigurada wa dakala pukaw ti mayaw. Kayso ti mangipatpataray ka dagiti negosyo da. Wapay kat ngamin nga iti arubayan da ti nagpraktisa ni Chloe a pumaltog. Di namat ang wakas dyan ti mapasamak. Ngam piligroso iti asino man ngagpaputok iti paltog. Iti arubayan, tata. Nga madaw nagiti sana makamoy ti dayta. Boyong, agawit tan. Hintay tuloy taginom. Uray kat nasayatan ti kasasaad ni senyoram. Anya, wala nga amangan numasapol na kayo manan ni senyorita, Mayor. Kumakat, da kayo timang bantay ka ni madam. Kas naglulukan dirik na nakakita ti kasasaad ti asawa. So kahit kung agawit na. Amo nga rod ni senyorita nga agawid tayo manan, Mayor. Juan, imbagak nga subay lang timang bantay iti inana. No basta, inak nga rod ang pagandaran tilugan tayo, Mayor. Apag isunto, no pumano tayo. Tsak naman, ti umayo ka ng sarungkar kin ni Mama, Miguel. Tata Matias. Ah, uray no adalamat iti nagbabatan tayo. Saan nga iso ti makagapo? Tapno di kam sarungkaran ti apo mi iti talon. Agyaman at Miguel. Tata Matias. Sayang, kapampano da papakin ni Boyong. Sana palay, adi mi makasarita ni papam senyorita. Inapatay, mamuan may ti kasasaan ni mamam. Di mi pagarot makastoy gayam ti kinagrabe ti kasasaan ni Doña Agripina. Agpapabawiak na ikaro bayan may kinagpraktis ang apumaltog. Diyak namin ang akas ti mapasamag. Sa ikuladan, awan umuna ababaway. Anayaw nga da iti uday. Wan tata, ngamamok to naman minsan. Ijay ton banta ti pagpraktis ang apumaltog. Talaga aprosigido kan sa makasursuro, Senyorita Chloe. Wan, Miguel. Apalak lang unay ni Papa nga sinitado apumaltog. Yung babae ka, senyorita. Apaya kayat mau ti makasursuro at pumaltaw. Tapno dapat pang depensa kiti bagi. Nadagpanggap nga garamit kanya kiti takas. Oh. Sige, Boyong. Uminom talata. Di kay ka di mapanigay munisipyo, Mayor. Saan bailan? Ay nak, hindi ospital. Saan kung tumadlaan nga may pas nagtiag trabaho. Tapampanunod nagtika sa saan ni senyoram. Ne, imatlo, ito yung awag. Niyaban nga tanti baga na. Hello, Chloe, iha. Apay nga mawag ka. Papa, kaya't kaway padamag kada kayo nga imay magsinarungkaran na tatamatyas ken Miguel ni Mama. Anya? Nasayat man. Tanapanunot dati may. Wan, Papa, kasko na ni Miguel. Karpanganda ka numat yung may mangkita ken ni Mama. Nga uray, adda saan tayo apagkikin na awatan. Nagsayat ko man no nagkikita kami. Tapno may peksa kumamot ti panagyaman ko kadakwada uray kasano. Panagkunagkat na sa isayaan, nasaan na kayo anaabutan, Papa? Napayakas dati ko nam. Kapot na ang mga nota saan nyo manan apagkikin na awatan. Kapakaluksaw kayo. Juan, kadyak kayat ti panakisarita dakin ni Don Julio. Amuglatan, asugsugan ida, dayadon. Sugsugan na ida amang ilaban, iti kunkunada, akarbenganda. Sayaat, saan kayo ang nagkikita kada Mayor Miguel? Tano nagdadanan kayo iti ospital. Ang mga naagdaman ko man napaluksawan kada kayo. May mayat ko man o naabutan mi da mayor, nana. Tabarang no isunti pa kapanunutan na. Makikapya ka na kami. Iti
Panang sarong karmi iti asawa na. Saan to apulos a makikapya kada kayo ni Mayor Miguel? Aging gaadiyo iatras ti ilablaban nyo apan nakaagraryo ti dagada. Banag asaan mimot ama aramid nanan. Tanabayagan. Akal-kali kagaman tayo ti panakagraryo ko man tinaga at tartarawidwidan tayo. Unangam, ibagbaga ni Mayor agamrod tayo. Gapu iti day tanga ilablaban tayo. Ura ibagbaga na ti kasta kada tayo nanan. Addamot lintag amang iman mandar arumbeng ama agraryo dagiti nalalawa adaga. Ako ko ti may sa tao. Matandan aga na, tunggal makasango yun ni Mayor. At akin kwa na tibilag kenturay. Ket arig na ako tun kayo laeng amang kagkagat ken kwa na. Tatang, anyat pa nagkita yo kini Doña Agripina idi sinarong karanyo. Makalasat nga tawan no saan? Iti nakita mi akasasada. Asla narigat ang makarikubar. Hala, no kasta? Mabalin asaan na makalasat, tatang? Dahita ti patta-patta. Ang sa bagay. Nalaimbot na iti doktor. Numatay? Tatang, Apaya na ikuleng ka iti naibaga. kwa tatang, gaputan numatay ni Doña Agripina. Asino pa ti mangkita kadag iti negosyo da? Idinto ta napagklanmat a politiko ti asawa na a mayor. Ang damot ni Chloe. Di isang ti mangkita ka na iti negosyo da. Adda ko mangarad amo ni Chloe ay iti negosyo, tatang. Awan samat hilig na iti negosyo. Makaamon ati Mayor. No bilang awan gasat ni Doña Agripina. Boyong! Boyong! Ada ka di bagayo, Mayor? Natural at day bagak! Isugod na pukpukawan ka, loko! Ay sus, tanapudot sa amot ti ulo yo, Mayor. Agburburik ti darak, iso na pudot ti ulok. Iso di naksurunan winurudan. Wan, Mayor. Ngumanya ka di ti bagayo kanya. Adda pangibaunakan ka. Ikarigata mabirukan. Kan kasarita ti tao, akayat ko apangibagaami di binsay. Asino ti tao ngay nakasarita, Mayor? Anya ka di ti mensayo, akayat yo amaidanon kinkuana. Ni Don Julio, ikayat ko ng kabirukan akasarita. Anya ti kayat yo amaidanon na mensahe kinkuana, Mayor? Ibagam, ano kayat na amanayon pa lang ti biyag na. Nasken na pagtalikodan na ti Karina. Amang tulong kadagiti katalunak, mawatam. Anya? Kayat yo asawan, Mayor? Nakbutbut nga ni Don Julio. One, dahi tati misyon mo. Nasken na mapaatras mo amang tulong kadagiti katalunak, Boyong. Kasla narigat ti kayat yo nga ipamisyon kanyak. Tapay yan narigat. Idinto tayong kalayang kasarita ni Don Julio. Gaputa damag kung ado kanumot ti security guard ijay. Pues, mangikuyog ka kadagiti tao. Tapno da kayo ti bang butbuteng. Numabuteng ka ngagway may sa loko. Ay, oray sa latan, Mayor. Tadyak kayat nga ibagayo at akruta. No kastamot lang, agtignay ka nga rudan, Boyong! Nagkakwamanan anak, apay nga itakala nga sumangpad. Napan ko kinasarita dagiti umay tutumulong agparti. Kan nagluto ka dagiti may sagana pagdayan inton kasarmi kini Amira, nanang. Ewan gayam, dandanin tinaikad nga aldaw akasaryaw. Wala nang. Ket, inawagan na kita iti sekretary ni Apo Padi. Ket, anya ti imbaga na. Sakbay ka no ti kalaysa. Rumbang ka no, ngag-seminar kami pa'y, nanang. Adda nga rod inkadengdan aldaw apan ang seminar da kada kayaw. Addan nanang. Iso amapanak to ijabalay da Amira inton malam. Tay bagakin ko na. Di ka pa'y laawagan iti cellphone na. Di ka katagtagtag ka mapan. Nasaysaya at no'y nakdanunan ijabalay da nanang. Ay, susa po ayat mo lang ang makita manan chay ayatem. Iso nga oray nabannog ka kat di mo samiran ti mapan. Natumpungan yun, nanang. Amoy, nakaragrag sa kaklaunay. Tay ti kamaw dyanan na. Ikasar kong tumutlangan ni Amira akapapatgan iti biyag ko.
Ay, sapay la ko mata. Makabukil kayo adagos iti apo ko mikini Matyas barok. Ikarkararag tayo nanang. Tasapay la ko ma. Taparaburan na kam adagos iti anak. Tapno danton ay aywanan yung apo ko yun. Ha? Ni Amira nanang. Umawawag. Mabit lang tasong bata. Hello Amira. Imawag ka man. Juan, kapunta di ka matla maura yan dito yung balay. Inawagan kan. Nalipatam sa amat ti papanantay tangal daw. Ha? Ada ka di pa panantay tangal daw? Naktupay ka ta nalipatan mo. Saan tapay nga agasawa ng adlansan kabkabaw mo. Ha? Di man mapantalaan ti in-order ta wedding ring. Ay, gaya man niya. Ano, talaga nalipatak. O sige, urayan na nga rin tagrubata ko. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nabalon ni Boyong. Sabay lang ko ba na makigtot ni Don Julio iti bagaking kwara ni Boyong. Kiti babawinan di pa ng tulong na kadagiti katalunak. Tawag ni Chloe. Hello, iha? Abay ngay mawag ka. Papa, umay kayo kumadagos dito ospital. Endarasan nyo. Tabay? Anyo ti bagam tapuran na nga umay dita. Kumusta ni mamang mo? Basta, umay kayon, Papa. O sige, bye. Inilab na patwa pangkis. Natay sa magtan ti asawa. Mapanag yung ospital. Ang mga nunatayan na gripina. Inikidamanan ni Mama. Mama, naturog kay kadimanan? Nakapuot kayo itayan, ngam apay nagkidam kayo manan. Mama. Agar-aran. Mama, inawagak ni Papa kat umayan dito ospital. Paiso. Simong ba't kayo, Mama? Thanks, God. Agyaman at sumbatan yung madlangan ti sa Mama. Nakapsutak. Kahit ko ti maturo. Okay. Sige, maturog kayo nga rin, Mama. Riyan kayo to no agdan ni Papa. Tayo pa yan nakarubot ka. Nga awan mo't laangan ni Miguel nga urayang. Nalipatan na kami nga da papanan mi ita, tatang. Iso ngay nawaga. Kat saan pa yan nakarobot itay? Anya, una yan ni Miguel. Nagbalinsamot tayo naman ang lilipat. Ado nga minti pa ka kumikuman na. Iso nalipatan na nga dagayang papanan mi ita nga aldaw. Danda ni siguro itan. Ngala, urayang nga rin anak ka. Tanak man pasayakan nagitimula ka sibuyas. Uwan, tatang. Mabayag sapay mo't amaapit na si sibuyas yaw. Ang damot ka di magastan Sige. Mayat ti, tungtungan ta. Ang dagaya man ni Miguel. Umay na kan dagasan. Uwan nga rin, tatang. Papantan! Ay ta, Wan! Kunaklano ti tricycle na ti pagluganan mi. Timat gaya motorsiklo na, tatang. mawata ka. Nasirib mo ti lukaw. Kaya't naakumpit kay ti sigit na. Ala ni Iso adi motor na tinusar na pagluganan niya. ni tatang. Chloe, apay nga da ka di tiruar ti sila di babang mo. Kumusta na? Apay nga napuran nga umay di ospital. Umay kayo, Papa. Sobrang tinit ayan ni Mama. Sumbatan pa di sa lunsod ko. Apay a pinagdardaras na kay May. Basta, umay kayo. Mapantay ayan ni Mama. Umay kakit din, Ako Papa. oray, ikaw din ako yun. Kanya talaga tinapasama king kuwana, ha? Aday ito ni Mama, Papa. Kitain niyo. Apay, nakakumot man na. Natay ka din ni mamang mo. Umasiti kayo ayan na, Papa.
Agripina, honey. Pangawanak, hindi na nagsanabasol ko kaya. Pangawanak. Apay nagsangit kayo matan, papa. Apay nagpakpakawan kayo kini mama. Ha? Anya tinagpasulan yung kankwana. Sige, ibabayon ti ulas ni mama. Ada na, pakawanan na, no adaman na nagsana nagbasulak kang kahani. Pakawanan na na makasaklang ka sa dilangit. Anyat sarsarita umon Placido. Ano niya? Agripina, kuna, nagsaot bangkay. Saan ka, anatay? Ikaw na anataya ko. Kunam anadagsam anagpasulang kanyak Placido. Pato bang kunaklano na tayo kay Ryan na nagakumod ka. Nagkumutak, tamasisira pak iti silaw iti batog ko. Kasari. Ang yamanak, tanalasat mo ni patay. Ano ka tanyo, tigay? Kaya ka makasarita ni Don Julio. Pasensya ka. Sana mabalay na may storbo ako ti amo may. Sandak ka di nga, mamo. Siyak ti makanawan ni Mayor Placido. Ada imbilin kanyak ni Mayor arumbang nga ibagak ni Don Julio. Laging ngay me. Kaya't yung ka di tirire. Pastra kandak iti inaladan ti amo yo, winusan. Anak ti karasan. Inkasayo dagiti pagtugyo. Impatulong yung kanya. Ipapayo na kita. Tawangan no makalbit nyo. Mapatay na. Talaga, tayin na ka. Suwat pumanong ka. Pipintas na kiti pinaaramit ta wedding ring ta, Miguel. Gaputa sikat ti kapapatgan iti biyag ko. Iso nga uray nang yenarigito asingsing. Inkarkaryatak na inyor nungan. Agyamanag. Kas iti na ito asingsing awan tinang rugyan ka nagsilpon na. Kas tamo ti panagayat ko hinka, Amira. Kung ko naman salaan matay ta, Miguel. Pudno ti bagbaga. Saan ang matukod ti panagayat ko hinka? Mamatiakin ka, Miguel. Katsapay ko ma. Tasantong agbaliw day ta panagayat mo kanya. Imo pa'y sinungbatan ti damdamagat kan ka. Anya ti kung kunang anadagsan anagbasulam kanya. Ako, sana mabaling ni magaktip ng tagikwak kini Amira. Oh, napayamulmulang lagan nakmatlatan. Dumaw-dawat ka itay iti pamakawan. Gapo iti panangi pagarup mo, anataya ko. Honey, nakabusot ka ba ilan? Nasaysaya, no, iritip mo manan. Tapno na dardara sa mapasublim, tipigsam. Saan ako na makaturog? Isusong batang kitin ti saludsud ko. Aging binto iti bagak. Placido, urayat ti sungbat ti saludsud ko. Tinak mo lang lang nakasta. Kunak, anya tinagbasulam kanya. Ate, panangayon ko. Nga asman ti anak dati, makasuro apo maltog. Wan, isuti ko na ka nagbasulakin ka. Tano kumadya kayong palubos, ng sursuro, di nakakumana disgrasya Dayjay kadila ang tikong ko na manadagsan ang nagbasulam kanya. Wan, ada ka di pa mo masabali? Awan matkiti. Mapakawanon na. Nagistayan na ka napatay ti anak ta. Gapoy tiragad ko ang makasursuro, apo maltog. Ani, magunod mo lang ti pamakawan ko. No kasaritam ni Chloe nga isardang ti agsursuro ang pumaltog. Anya? Wala nga nasgad di tarigagay na ang makasursuro. Tsak kaya't ang makasursuro. Tama nga no isunto ti pakaisagmakan na. Amang nga no iti sumarunok at mapatay na ko. Sige. Bayam, kasaritak to nga ron ni Chloe. Nga isardang nanti agsuro apo maltog. Anya ti kunayo, papa? Imbaga ni mama ang mapakawan na kailaan, numaalo ko'y dak na isardeng konti agasam ti paltong. Wani ha. Papa,
Amoy yung anas gati tarigagay ko ang makasursuro apo malto. Amog. Isu nga rod nga agtulag ta. Tapno saan na makaltay ti tarigagay mo. Ken, tapno mapakawanak ni mawam. Anya nga ron tiramidan ta papa. Agtulag ta na sayat. Ibagam kini mamam, analukoy ka na mangisardeng, iti panagsurom a pumaltog. Ano yan? Ngam kinapudno na, nalimad ngagpraktis ka. Kasano ang mailimad tayo papa? No ijay matlang napanan tayo idi kadabuyong, ti pagsursurwa. Sigurado nga ganto lata makaibagakin ni mama. Aldamok, anasulinek, kanatalga da lugar. Amabalin mo a pagsursuruan. Sa dino papa? Iti awagan da iti bantay balinawang. At ayo da iya lugar, gam natalgad. Kaya ko pasyaran iti kabiitan a panawan day abantay balinawang, papa. Bayam, mapantay to kadabuyong. Sigurado amay ayo ka no makitam. At daggal awaig. Awagan da dayja iti ayos ti sunggo. Ano yan? Nagmayatan no kasta, papa. Awan, takas kalaad da iti paraiso. Tapay nga italang itulog mo ni Amira, Miguel. Tata. Gaputa dapat da mga inasikaso mi. Iso apasinsya kay kuman no itala nga itulnog ko ni Amira. Uray, tanalpasan ti amin nga sa sikasun ni tatang. Isuasan kaya nga gungat, na italang itulnog ni Miguel. Pasinsya kay kuman. Yak ngamin kaya ta, mailawan kaya, ta saan kayo pa nagkasar? Di kay madanagan tata. Sigurado ka na kayo. Birhen nga idatag ko ti anak yo itinadagang altar. Sige, di tatay pa eh. Apa nga rin daw nagtartaray ni Amira ng madaya? Amira! Amira! Ay, ano yung tinapasama kini Amira? Apa yung nagtarang niya madayo? Ay, agpudno ka man pa raw. Ha? Pinilit mo ka din ni Amira. Ay, saan? Saan tata? Saan mi nga inaramid ti? Tas iti aday ti panunot yo? Apay nga raw dakilat ating maray. Anya tinaramid mo kinkwana. Awan ti ammo, tata. Agdamag kayo kinkwana. Nasaya ata. Kan natalikak mutkin ka. Sapay ko Tadi mo dadaulan day tapa nagtalag ko kin kami gay. Kumusta ti mariklik na yo, mama? Madlaw ko kasla sumaysayatan ti bagik iha. Kaya't kun ti agawi di jabalay. Saan ba ilang mabalin? Di pa imimbag tasugat mo? Di nakpayla ka sarsarita, Placido. Marurudak kan ka. Ni, punasim ko man tiguram kandiyak, tayo naramid kong timbagam. Anya ti kayat mo asawan? Yanak dati mangibaga, nuan niya tinagsaritaan mi. Akloy, sikat ti mangibaga iha. Mama, tapno saan yun akagura ni Papa? Isarting kunteng sursuro apo maltong. Agpay sukat iha. Di mon esman ti agig kami ti paltog. No dahil ti pagkapian nyo kini Papa. Ikarit asaan kun nga esman ti agsursuro. Nasaya at no kasta iha. Maamakak lang amin. Tama nga no iti sumarunok at mapatay na kun. No itultuloy mo lat ti agsursuro apo maltog. Agyaman ak. Napunasan tigura kanyak na asawa. Kapo iti pamarang. Mapanangisardengan ni Chloe. Ngagsursuro apo maltog. Saan nga muti inara? Amapan kaminto iti bantay balinawang. Tapno ituloy na ti agin sayo. Wah, ni Buyong. Iso ti umawawag. Anya nga dati padap. Patwa banggis. Di mo ka din yung mamuti bagim ka na pasurot ni Don Julio. Apay ako nam. Adida yung palubos ang makasaritam ti amo na. Imbagak mayor, asyak ti makanawan nyo. Talaga natang kandamin. Nagpilit ka lang ako man na simbra kitinalatan da. Kasta mo tinaramid ko mayor. Inasutan dak iti palto. Sana yung paturong kanya. No. Iso asaan ko ngayon tuloy iti munag.
iti inaladan ni Don Julio. Iti sanda pa ng respetargen ka. Kasla binastos dakmatan na mayor. Hala, ibagam ka dagiti kakadwam. Isagaan na dagiti armas na. Anya ti plano yo, Mayor? Rumaot kayo iti balay da Don Julio. Ibusin nyo amin dagiti security guard na. Anya? Mayor, di kay karyag pampanunot. No aramidan mi ti mandaryo. Kat ang mga no inton bigat, kat saan kay ton Mayor, gapo iti aramidan mi. Tonto! Sika, ti saan ngagpampanunot buyong. Nagkunang amin ngayon kay rumaot, akas tao kinubuyot ko. Anya nga rod, Mayor? Noing kay rumaot, masapol ngagmaskara kayo amin. Agpamarang kayo at tulisan. Samsaman nyo amin, dagiti agkakapatag ngalikaman ni Don Julio. Anya? Kasta ti aramidan mi, Mayor? Kat ni garod Don Julio. Anya ti aramidan mi kinkuha na, Mayor? Irakadyo iti balay na, kat palkin nyo iti paltog tapno agnakam. Di pa ilang garod patayin mi, Mayor. Saan? Karukas ta ti aramidan nyo. Amangan nusandan to na patyan dagiti autoridad at tulisan kayo. Sige, Mayor. Aramidan mi garod dagiti imbagayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Anyan to nga ti aramidan ni Miguel na maduktalan na asaan ako na birhen. Diyos ko, ayayatay ko unay ni Miguel. Pangasiyo, saan nyo nga'y panubo sa lumamis, tinapara panagayat na kanya. Amira, Ni Tatang, umay dito ayan ko. Sana mabali na makita ng agsangsangit. nakapanawan ni Miguel. Mabalin ka day, ando at tamayot nga agsarita. Anya ti pagsaritaan tayo, Tatang. Tinakitak itay at tigtignay mo. Timaray ka ngay madayaw. Iti panang ipasigurado ti boyfriend mo. Asaan pa'y anamulitan ti dayaw mo. Iti panang itatagnan tokin ka iti altar. Tatang, mabalin ka di. Saan tayo na pagsaritaan, Daytang? Agul-ulbud ka rin ni Miguel. Punersa na ka kaday. Ha? Saan, Tatang, saan? Awan pa'y kinapasamak ka na kami ni Miguel. Ti agpaisaw ti bagam. Saan na kumapaglibakan? Pinadakkel ka tinasaya at akababalain. Yan managbuteng iti Diyos. Jak kaya ti ulbon. Saan nga agul-ulbud, Tatang? Agpay sutimbaga kada kayo ni Miguel. Uray kanain kami arumwaro nagkuyog. Saan kami ang naglabas? Apay nga raw nakila at ating maray ka itay ngay madayaw. Kung amin, Tatang. Anya nga tatirasod ko. Oh, kita nakmatlatan. Sung batam ti saludsod kaw. Mading amin tirusok ko itay, Tatang. So, adi nartaras ko ti madayo iti ayan nyo. Agpaiso ka na iti bagbagam kanyak anak. Uwan, Tatang, saan nakagulbulbud? Takas iti kinunayo. Pinadakkel-dak ama nagbuteng iti Diyos. Sipo di tayo simmangpot ka. At kasla nakaungo nag-unay ti pampanunutan. Kuang amin nanang. Adda dagiti gundaway akas lasaan ko ang maawatan dagiti tigtignay ni Amira. Isu ti pakaburiburak, nanang. Damagam kumaano anda ilimlimad kin ka ni Amira. Nga isu ti pakaburbur tiyam no dadumak kin ko ana. Naminado na nagdamdamag akin ko na. Ngam, kunanamat nga awan ka no ti problema, uno, palimad na. Matlagayam. Katapay nga ron amariribukan ka. Gaputa ado dagiti mapalpaliw ko kinkwana. Akarakar na at tigtignay na, nanang. Kaslay tayo agsarsarita kami kada tata Tomas. Kilaat-latan at imaray ngay madayo. Amang ano damot di kinagura na anay saaw. Awan mo ti amok anay sawang ko ama ni nanang. Malagip mo ka de no anya tinaudi anay bagang iti saan pa'y atim maray ni Amira. Wala nanang. Nakunak, amang namnaman ni Tata Matyas. Asaan ko amulitan ti dayaw ti anak na. Aging gaadi kam nagkasar. Ngami di mangag ni Amira. Kilaat-latan at imaray ngay madayo.
Anya? Ne, taapay. Weno, amangan mat nga may nadan napasamak kada kayo adwa. Nana, mabalin ko nga isa pata. Asaan ko pa'y anagaraw ni Amira? Kumusta ang tisugat mo, Hari? Naot-ot ka di ba lang? Saan una yan? Nakaad-ado ti patpatumardag iti nurse nga agas ko. May mayat. Tapno dardara si panagimbag na. Awan gayam. Si Mublat mat ni Chloe ang nagawid. Mapan ka no agdigos. Tambara na mat na mangala di pagsukatan na. Wana ni. Tasaya at mat no nagawin tapno makaina na. Kan tapno makapagsarita ta dudwata. Ado dagiti kayat ko amalawlawagan asikala ang ti makasungbat. Pato apanggis. Kas ko may niya, Agripina. Umuna, kat tinakunam iti nga danadagsan ang nagbasulam kanyak. Anya ka di dayjay. Imbagak matan king katisungbat ko. Ti anugot ko iti panagpraktis wenno panagsurusuro ni Chloe a pumaldog. Sa anak amamati. Adalakit di sa bali ang nakabasulam kanyak. Tanya ko ma. Ada ka di amom? Isu nga rod adamdamagag kan ka. No anya tinadagsan ang nagbasulam kanyak. Tasaan ko nga ammo. Naibagakon ken ka. Awanan di sa bali a may bagak Agripina. Gulimat kayo. Gulimat. Imayak. Tada kayat ni Mayor nga iparamid kada tayo. Rautan tayo ti pagtangan ni Don Julio. Ket patayan tayo dagiti amin na gwardyana. Masapul nga agpamarang tayo atulisan. Ket kalpasan mapatay tayo dagiti gwardya. Punguan tayo nga irakad ni Don Julio. Sa tay samsaman amin nga agkakapatag nga alikaman ken kwartana. Hello, Miguel. Apa niya mawag ka? Kaputa kaya't ka kumustayan. Kan pambarak mo ta namang daman. No apay aklat at timaray ka ngay madayo idi agsasamo tayo kada tatang. Madiman nga minan ti rusok ko. Iso nagtarayak ngay madayo iti ayan niyo kan tatang. Kunaklakit din wada na isawang ko kinaguran. Awan, Miguel. Anya ko mati kagurakan ka, idinto ta nakasaysaya at kaunay kanyak. Nakadungdungo ka, kan kang ronanti amin. Please respetuan na. Kasta ti kinasinaw ti panagayan ko kin ka, Amira. Kati karik, si kalang ti babae kaya tayo, ingganat tong balbiyan. Sapay lang kumata matakdiram day ta akarim, Miguel.